Oyente, bon tardi. Bon bini serka nos na Bos di Boneiru, Mi Deporte Mi 94.7. Manera tur dia nos ta ofresé bosnan, duna bosnan informashonnan i kombersá over di tur lokual ku ta pasa rondó di deporte tantu internashonal i lokal i tur lokual ku nos drenta nos inbox manera nos ta bisa. I un bon dia na tur tur nos oyentenan, nos sponsornan, tur esnan ku a hasi aña awe. Un pabien esnan ku a kome kaba. Bon probecho, so tin ku kome ainda bon apetit, esunnan ku tin kibrante salu un beterschap manera nan ta bisa i tur tur nos oyentenan un bon tardi i ya nos ta bai un ratu ta duna nos notisianan. Awe nos tin un invitado, e invitado lo ta Bai duna informashon over di lokualnan ku ta pasando i ku ta bai pasa e wikènt ku ta bini aki i ya nos a kombersá kuné un bes. Anto e asunto di liña ta será o liña ta habrí nos a kombersá over di dje. Anto ta bai sosodé ku e ami den e kaso ki Renny òf Ryan ta duna e momento ku liñanan habri. Ke men di esei nos a palabrá ku ta bai hasi ya no tin yun misunderstanding entre di liña ta será, liña ta habrí. Ya, nos ta skucha nos oyentenan i nos ta kumpli tambe ku lokual ku por. Ke men di lokual ku no por, ya, di modi hasi. Awe nos tin nos invitado Ku djis aki mi ta laga bosnan di mes no hende konosí den komunidat natural i ya promé mi kier a djis duna un parti chikitu di Champions League pasobra e league ei futbòl di Bonaire ta para ketu ora aki te otro siman djaluna ku Dios su poder dus no djaluna un ocho dia ku Dios su poder anto ya over di Champions League tur hende sa. E resultadonan kaba ma pero semper ami gusta amplia un tiki riba dje. Manera nos a mira e weganan ku a sosodé ayera i antayera, kaminda ku bo ta haña e wega di Arsenal Real Madrid, bo ta haña ku akinan Arsenal ta gana a gana di Real Madrid ku skor di tres sero. Anto bo ta haña eiden ta tin dos gol no di Rice. Awor aki Rice ta parti aros pa henter madrileñonan. Ke men di e tin aros por nada. Ke men di waba boso tei bo boso haña boso makutu di di aros pasobra el a tira dos gol. Mi tin hopi tempu. Ya mi ta kòrda fe kuando a pasa di mira tiro liber di e perfekshoná ei. Ke men a perf e gai aki zuiver zuiver den nobenta i den banda de pareda. Tin hende ta bisa e pareda ta mal trahá kiko kiko pero si bo mira e bògt e curve ku ne bala hasi el a laga mi kòrda tambe dia mi ta picha softball kon mi ta tira e curve tin ora mi ta mira e koi kibra kasi sinkuenta sentimeter tin ora mas mes depende bientu ku mi haña kontra òf na fabor ku e curve ta kibra masha grandi mi ke mende mes koke bala di softball tabata kibra asina mi a mira e bala ei kana masha bunita e tin un e tin un trap Techniek masha bon me señor Rice. Awor aki Rice a parti aros pa henter mundu. Ke men di ya bo sa shownan anyhow Rice a hinka dos gol anto esey ke men di dos casi mesun cos solamente mesun cos ma solamente fe otro un poseshon la no bisa un tiki par di metro mas leu fe otro pero bo ta mira hopi zuiver mes anto e cos me gosa con el a haciele. El a demostra un profesionalidad pisa. E ora ei Real Madrid tin pa otro siman, si, otro siman, laga mi cheke pa sigur sigur si dia dieseis di aprel bo ta haña ku e wega, e return ta bai tuma luga aki na nan, bo ta haña ku Real tin un kos serio di hasi i Real tin a pèrdè un bon hungadó ku ta Camavinga, el a haña kachi kòrá, el no pon e siguiente wega, ya einan nan tin un un minpunt. Despues bo ta haña ku nan mester hinka tres. Tur kos ta posibel, no? Tur kos ta posibel, shona. Nan mester hinka tres gol pa nan empatá, buska di kuater pa nan sigui òf bai verleng en penalty. Awor mi ta bisa, mi ta hasi un un pronóstiko riba e wega aki, no, pa otro siman. Bo ta haña Real Madrid mester sali hunga bala. E mester bai den atake su e mester buta ochenta, 90% riba atake, 10% riba defensa. Awor e bo bute 50-50 pasobra ya e mester di gol, anto hopi gol. E ora ei kik Arsenal ta hasi? Bo ta bai hunga kontra un ekipo ingles. Ekipo ingles ta bon den counter, nan counternan ta den dos of tres pase of tin ora un pase mes largu anto bo ta bo ta haña nan dilanti gol. Ke men di awor ei lokual ku nan ta hasi nan ta bai sera wak e koi bo ste wak ki te pasa nan te sera hunga e counter ku nan spitsnan velos i Real Real Madrid ta hañele ku e tin ku bai kore hopi parti di defensa paso nan lo bai sera e kos e taktis nan ta bai pak e koi masha masha bon mes an es es disir Arsenal. Dus Real Madrid mesenka kuater gol p'e sigui den wega regular djainan nan nan si de empatá mes nan ta bai penalti i kada uno awor e ku Arsenal hinka. E ta nifiká ku ta fòrsa Real Madrid di hinka un mas, un mas, un mas e ora e ta bira hopi fèrfelu. Un sorpresa tabata ta ku esei na Europa nan a skibi den un diferente lugá nan a skibi e kos ei ku Inter Milan a sorprendé Bayern München. Kaminda ku nan ta gana Bayern München ku skor di 2-1. Ya, un score di 2-1 ainda ta un tiki mas ya fácil of un tiki mas cerca pa Bayern München pa yega pa por clasifica. Anto ya, di mes e ora ei Inter Milan lo ta bai ta na cas, ke men di Inter Milan y conociendo Italia ta un ekipo, un pais sorry, ku su futbòl ta basá riba defense. Anto nan lo bai defendé ku alma i kuerpo e 2-1 ei. Nan tin chèns di kaba e wega ei 0-0 mes nan a sigui. Ayayayayay, ayer, ayer, ayer. Oke, anke mi tin ku bisa ku Dortmund no ta un di esunnan hopi fuerte Den esunnan ka sigui, bo ta haña ku Barcelona a provechá ayera. Barcelona pasa riba nan 4-0 i aki na dos otro siman bo ta haña e wega na Dortmund ke men di ban wak kiko ta bai pasa. Dortmund einan tin trabou hopi duru di buska moda di Bai, nan tin ku hinka kuater gol pa empatá, mas unu bira sinku, ke men di e ta bira duru pa nan. I ayera nan haña hopi chèns, nan haña diferente chèns tira afó, faya, kiper saka, etcetera, pero Barcelona tabata tremendo, Rafinha amo, Ke men di tur tabata skerpi. E bon di di Barcelona ta awor aki ku nan tin hendenan ku ta hinka gol. Si A un hinka, B ta hinka, C ta hinka, anyhow bo ta haña diferente ku e nanishi pa gol. Esei ta hopi great. Djei nan bo tin bo ta tin Paris Saint-Germain, Aston Villa. Akinan mi tin ku bisa Paris Saint-Germain no. E no a kaba den e 36 ekiponan. El a kaba pafó de ochonan. El a eleminá esun ku a kaba na promé lugá ku ta ku ta Liverpool. Eliminando Liverpool di mes el a krese i ayer e ta bolbe dal un tim ingles atrobe ku skor di 3-1. Pero otro siman ku Dios ke Aston Villa e tim ingles ta na kas e ora ei ban wak kiko e por hasi kontra Paris Saint-Germain. Anto lokual ku ta pinta awor aki, ayera mi tende diferente di e analistanan ei na di diferente kaminda, nan ta pronostikando un final entre Arsenal, Barcelona. Anto esei e ta mustando n'e momento ku e ta pintando un kos hopi hopi lógiko. Ok, shownan esei tabata mi punto un ratu riba Champions League. Mi ta kere ku nos a disfrutá di e weganan di ayera ku antayera, pasobra ta dos e weganan tabata tremendo. Shownan, pa Boneiru mes futbòl ta pará, bon no pará ke tin pousa pa kanto krioyo a kuminsá ayera, ke men di awor aki ta Henter e siman ki sobrá di e siman ki awe, mañan, otro mañan, tur tin kanto krioyo ketu bai den Stadion Antionio Trinidad ta p'esei nos no ponga bala. Pero un kos sí nos ta bai tin, nos tin e weganan intereskolar òf interinsular, kua e ta? Do, na promé lugá nos ta yama nos invitado bon biní ku ta Terrence de Jong. Terrence, bon dia, bon biní serka nos. Bon, bon tardi y. Bon tardi, bon tardi. Sí, bon tardi. Despensa, despensa. Sí, sí, sí. Bon tardi pueblo di Boneiru y masha danki pa e oportunidad pa nos ta ey den bosnan programa na 94.7. Ok, Terrence, Nos ta bezig, Indebon ta bezig ta organisando diferente kos, a organisá diferente kos i ta bezig ketu bai ku planennan pa sigui i wikènt aki ta bai tin algu. Konta nos ki ta bai tin i kiko Terrence ta verwagt di lokual ku ta bai tin. Korekto, nos ta den un siman hopi, hopi druk, no solamente interinsular eskolar, pero tambe nos tin e gran obstacle run ku nos ta bai tin djadumingu awor pa pueblo. Pero laat mi kuminsá promé ku e interinsular eskolar, ku ta e weganan eskolar di hermana islanan ABC. Pero e aña aki nos a expande tambe cu Sint Maarten, Statia y Saba. Dus nos tin seis isla, ex Antillasnan, tur hunto kinanan, pa nos por competi den tres rango di deporte. Nos ta bay competi den basketball tres por tres, nos ta bay competi den atletismo y tambe den trefbal. Awor ey Terrence ta bisa nos tin nos seis islanan, awor aki ta Despues di dies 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 promé biaha Boneiru ta bai organisá kaminda e seis islanan ta huntu? Òf ta tin kaba? No, den dies, despues di dies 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 ta pa promé biaha, pero mi por bai un tiki mas leu den mi memoria pa interinsular. Ta pa prome bia mes tambe ku tur seis ta huntu. Dus Despues dies dies dies. Prome ku dies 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 tambe. Prome ku dies dies dies. Tambe, Bon, prome ku dies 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 mi sa ku nan ta huntu. Despues dies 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 mi ta kòrda. Pero nos tabata tin interinsular kaba, anto e ta mas pa e tres islanan mas serka, Aruba, Boneiru ku Kòrsou. Anto rato rato bo ta haña bo ku isla riba tambe, pero un pais so, of un isla so. Un isla so. Pero awor aki nos tin tur tres di isla riba huntu, huntu ku nos di ABC. Dus bo ta haña bo ku tur seis isla huntu ta partisipá. Anto e bunita ta ku tres aña pasá nos a reinisiá e interinsular aki despues ku e tabata pará pa un nuebe aña. I. E bunita ta ku nos a kumins'é ku seis deporte, nos a kresé el e aña pasá ku nuebe deporte, nos a mantené na nuebe deporte i awor aki nos a trese Isla Riba nan tambe den e interinsular. Nan ta bai kompetí e biaha aki den un deporte so, so finansieramente for di Isla Riba E ta bira un tiki mas challenging manera nan ta bisa ku ku bin ku e teamnan grandi. Dus nos ta bai hasi el ku basketball so, pero nos ta bai deliberá si kon nos por keda invitá nan pa bini na nos hermana islanan pa kompetí i por ta e por krese si ku nan por bai partisipá den sikiera dos deporte. Awor e tin dos pregunta. Promé, awor e ta bisa ekiponan mas grandi, kiko ta ke men ku e mas grandi? Mas hopi partisipante òf grandi na na nivel? No, loke mi ke mende mas partisipante, Mas e kosto, no? partisipante. E kosto, o sea, mas, mas hotel, mas Sí, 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 ticket sí. di avion. Korekto. Dus, anto nan ta bini mas leu, dus e ta kosta mas. Sí, ta p'esei mi ta hasi pregunta. Sí. Nos ta duidelijk kiko ta. Anto e di dos pregunta ta, bo ta haña e bes eilandennan, kon nos tin ku mir'é den asuntu finansiero? Nos tin ku mir'é Samen, huntu, of tu tin mir'é pa kada un di e islanan apart? Pasobra kon ku bai bin nos ta unu ora ku bo mira e e bes eilandennan. Korekto, wak. No bes bes eilandennan ta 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 unu, pero kada un tin nan gobièrnu si, Korekto. i kada un tin nan mesun begroting. Oké. Dus deporte di Boneiru tin su begroting, deporte di di Stasia i Saba tambe tin su begroting. Dus ta ta ful diferente, anke nos ta kai den e bes huntu, pero e parti di begroting si ta separá. Oké, oké. Anto e ora ei e e e tres lokual ku nos ta bai organisá na Boneiru ki ta un un afsluiting òf e ta algu ku tin ku sigui? Pasobra mi a komprendé na na di un notisia na Kòrsou nan ta bisa e nos ta bai finalisá na Boneiru. El a kuminsá Kòrsou, Aruba, dus ami ta puntra pasobra pa nos tin duidelijkheid kiko tin bèrdat den esei. Ta korekto. Tur aña nos tin e weganan interinsular i tres deporte pa isla. Dus nos a kuminsá e aña aki na Kòrsou ku tres deporte, nos a sigui Aruba ku tres deporte, anto pa e aña eskolar aki e ta bai sera na Boneiru. E ta bai sera na Boneiru ku tres deporte ku un klousura djasabra tambe pa e muchanan por have fun, nan por dibertí i nan por interkambiá. Pasobra weganan interinsular pa e muchanan no ta solamente pa nan kompetí den nan deporte, e tambe ta pa nan por biba huntu ku otro. Manera nos a lanta ku Antias. Nos tabata bai bin hopi, nos tabatin hopi kontakto ku e hermana islanan. I awor aki bo ta wak ku e interkambio no ta asina grandi manera antes mas. Dus e weganan aki i e deporte ta krese e amistad, trese e lasonan serka bek, dus no ta solamente e e deporte i kompetí, pero tambe ku nan por ser un amigo, un amigu ku mañan ku Dios ke nan ta wak otro, nan ta bishitá otro. Esei ta importante tambe. Ke men di Boneiru tin basta tempu ta preparando pa e dianan aki? Kon nan ta prepará? Dor di in de bon òf dor di skol òf di partikulier? Kon e e atletanan ta preparando pa bai e ke men di bai e e e siman aki bai kompetí? Manera a kabe bisa ei ta un Huntu nos tin ku hasié. En de bon so no por karg'é. Dus nos ta karg'é huntu ku skolnan, nos ta karg'é huntu ku boluntarionan, tambe ku algun federashon, ku klupnan ku ta yuda nos, pasobra ta ta algu grandi. E muchanan tin ku partisipá promé den e weganan eskolar lokal, ora nan kaba di gana. Nan ta sigui pa e parti di training y pa despues bin cu esun interinsular. Dus nos ta depende tambe di boluntario, di coachesnan, di di clubnan, di di scolnan, di jefrounan, di mayornan cu tin cu hiba trece. Dus pa nos bay dilanti ta hunto nos tin cu hacié. Un ta un ta Indebon so, un ta gobierno so, nos ta pone e paso, pero pueblo Total mester contribui pa nos por yega, pasobra e muchanan aki ta nos futuro. Berdad. Y Terrence, conta nos un tiki con un training, con un dia di un un atleta asina ta bay. Ke men di e ta bay scol, con ta train, ke men di ken ta train nan, con nan ta train, cuanto bia pa siman. Hopi bia nan ta train, programa, hopi bia nan ta train. Un samenvatting. Sí. Hopi bia nan ta train dos bia pa siman. Dos bia pa siman, tin di nan te hasta tres bia pa siman. Tin di e muchanan aki ta den e deporte kaba. Sí, oké. Nan ta den e deporte kaba ku nan ta bezig ta train ku nan club of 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 nan coach kaba priva, pero nos ta set up tambe un dos training mas pa siman pa nan. Dus e ora ei Manera trèfbal nos no tin un club, nos no tin un nada federacion. Ja, ja, ja. Pero e ora ei nos ta carga, Indebon ta carg'ele completo, e ora ei pa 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 yuda train e muchanan dos bia pa siman hunto cu scolnan, hunto cu e e e meneer y juffrouw di scolnan, despues di scol si, Si, despues di scol. Grandi ei por Si. la ki ora nan ta Si, train? hopi bia ta entre tres or cu cinco or despues di scol. Oké. Anto nos tin cu set up vervoer tambe cu ta transporte pa yuda. Anto e ora ey nan ta train pa pa nan prepara pa e e campeonato cu ta bien ora aki di interinsular. Pero manera un atletismo e muchanan individual. Varios di nan ta den atletismo kaba. Ja, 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 ja. Tin di nan si, tin di nan no. Dus nan tin nan di nan tin nan trainingnan normal kaba, pero nos ta pone un dos dia mas extra pa nan por train. Dus esei tambe ta danki na na e organisashon di atletismo tambe ku ta yuda nos. Dus basketball mesun kos, nos a traha ku e federashon. Federashon ta yuda nos tambe pa ku e trainingnan dos bia pa siman. Pero nan tambe tin nan trainingnan di federashon ku ta djasabra, ku e mucha por ta ta train un tiki mas atrobe. Dus ta hunto atrobe manera mi ta bisa, nos ta atende ku e atletanan, ku e mayornan ku nos por yega kinanan. I esaki ta e komienso, pasobra manera sa bo tin e eskolar, bo tin e interinsular. I despues, depende di e edat, si ta 12 pa 14 aña, bo ta bai Consude. Anto si ta na fin di aña, anto si ta di 15 pa 17 aña, bo ta bai Consecade. Dus, un mucha tin e oportunidat di kuminsá kompetí eskolarmente na kas, sigui pa interinsular ta e seis islanan, despues sigui, depende su edat, den Latino America y Caribe. Dus den un aña e mucha por sigui crece y despues hunto cu su federacion tambe, depende ki deporte, e por bay competi tambe den un nivel mas halto. Pasobra corda bon esaki ta e basis cu ta esun escolar. E federacion tambe tin nan nan campeonatonan local pero tambe internacional cu e mucha por sigui crece. Dus e ta un. E mester kana paralel. E eskolar ku e esun di federashon ku un tiki mas kompetitivo mester kana paralel. Oke, oke. Ke men di e ora ei e parti di skol bo ta haña skol, gobièrnu, dus Indebon huntu ku gobièrnu, skol, eseinan ta esunnan ku ta sòru, bon di mes manera tur e otro organisasienan ku Terrence a bisa ta sòru pa esun eskolar. Korekto. Awor esun pa internashonal, esun pasobra bo tin esun skolar, bo tin esun tambe apart ku ta privá. Korekto. Mi tin ku bisa privá. Privá, ya, e federashon. Bo ta bisa e klupnan ku federashonnan. Si, anto e ora ei Indebon tambe tin algu ta yuda tambe kinan ku algu òf? Klaro ku si, klaro ku si. Ta un kas di deporte nos tin na Boneiru. Nos no tin diferente manera na Kòrsou ku Aruba òf na Hulanda. Ta un kas di deporte nos tin na Boneiru. Anto ta ta tur kos bou di un dak. Dus pa e federashonnan ku e klupnan nos tambe ta sostené nan. Si ta un supsidio ku nan mester pa organisá, si ta un supsidio ku nan mester pa bai afó. Pero tambe na e kancha deportivonan ku ta kai den maneho di Indebon i gobièrnu, ku ta gobièrnu ta doño di e kanchanan, tambe nos ta bezig ta atendé ku e kanchanan, tantu di beheer, tantu di mantenshon, dus tur esei ta kai bou di nos tambe. Dus nos ta di tur aspekto nos ta bezig ta yuda, tantu e parti eskolar, pero e tambe kompetitivo ku ta e parti di federashon mi ta yam'ele òf parti di klup ku nos ta ku nos ta yuda tambe. Awor ta bisa ku Indebon ta yuda tur parti mi ta komprende es parti la bisa privá pa tur esa no ta eskolar kaminda ku e tin bo bo verenigingnan bo klupnan nan mes nan tin nan coachnan nan nan entrenadornan etcetera awor Indebon ta yuda ku coaching ku mester Pa e ekiponan of e bon ta laga esei pa nan? Wak, den federashon nos no ta mete, pasobra esei ta federashon ta los, No, nos ma ta mi kere gobièrnu, si, si pero nan pidi. si nan pidi, klaro, klaro, nos ta, nos ta yuda. Meskos ku nos ta yuda nan pa organisá tambe kampionato òf nos ta yuda nan ku kancha òf yuda pa bai afó, pero nos ta laga nan tambe pa nan tambe aserká nos. Kiko nan mester? Nos porta semper ta abrí en de bond semper ta abrí, pero kiko e federashon mester? Un federashon di biliard mester algu otro ke federashon di futbòl òf e federashon di sòftbòl òf esun di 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 ahedres. Dus tur ta wèlkòm, nos ta yuda tur i tur ta pidi diferente tambe. Tin ta pidi supsidio pa pa material, tin ta pidi supsidio pa Internacional, tin ta pidi subsidio local, pero nos no ta bay mete si den federacion kico kico mester, kico no aki dit. Nos ta abri, nos ta sinta na mesa hunto si, mi por bisa. Den mi ultimo añosnan nos ta hopi abrí, nos a sinta ku hopi federashon i e ta bayendo bon. I mi ta kere pueblo tambe ta sumamente kontentu i orguyoso kon deporte a krese ultimo añanan. Awor ku falta kos, semper, semper falta. Nos tin ku sigui traha, nos tin ku sigui traha den den hopi aspekto ainda. Pero e ta kresiendo. Laga nos ban focus riba e positivo kon e ta kresiendo, anto poko poko nos a sigui mehorá tambe. Anto ta bisa Dios un traha mundu den un dia, el a traha den shete dia, o ya pa nos un esa un dia ta un miyon aña. Mi a komprendé ku In de bon a ya haña of a yega cierto material a container cu materialnan Boneiru pa in de bon esey pakico e materialnan e ta ta pa club pa in de bon mes haci su cosnan of con esey ta bay parti reparti. Bon basta cos a yega mi por bisa Lusnan a yega, dus un di nan ta pa e beach park na na Rudy Boezem ei na Noord Saliña, pa wak einanan tin iluminacion caba pa e beach park einanan. Containernan tambe a yega pa materialnan di basketball. Nos ta bezig ta set up awor aki tambe na Sporthal Jorge Nicolaas pa e basketball e weekend aki. Hoopsnan nobo, materialnan pa basketball nobo. Tambe nos a haña materialnan pa bai e Kanchanan multifunshonal na e sentro di barionan. Si por a wak ultimamente nos a bezig ta renobá e kanchanan multifunshonal manera kancha di Nòki na Norte Saliña, na Ambuana, pero falta e materialnan manera e tennis net, manera e golnan. Dus e containernan ei tambe a yega ku nos tin ku bai set up tambe Na e e cancha multifuncional ei. Dus bastante material a yega, pero nos tambe tin materialnan den magazijn pa yuda pueblo tambe cu e federacionnan cu e clubnan cu mester. Manera mi a bisa, nos ta habri kico cu mester ta, si nos tin, nos ta yuda, sigur cu si. Ma pero, ma pero e ora ei e material In de bon ku su coachnan ta usa eseinan of laga no bisa ku un vereniging a mester un par di de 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 laga no bisa pion kon simpel No, verenigingnan tambe. ku nan ta kon e ta wòrdu repartí pa nan ora ei. Nan ta wòrdu repartí, e ta wòrdu fiá ora nan mester ora nan mester nan ta tresele bèk, korekto, òf tambe E tei na e multifuncionelnan, e tei pa pueblo tambe. Pasobra ora nos set up e tennisnetnan of e goalnan, ta pa pueblo. Dus ta pa e pueblo den bario, pa e muchanan of hende grandinan por usa. I tambe pa e federacion cu e clubnan pa usa. Dus pa barionan, nan tei pa henter pueblo. Cerca nos, nos tin nan, caminda bo por bisa. Bruikleen, dus pa bo por fia e ora ei us'é anto tres'é bek. Esei mi tin ku bisa shona boso tende, pa fia trese bek, no por kié. Korekto. Anto otro kos, esaki ta un topiko ku tin hopi bia ferfelu pa papia riba dje. Vèltnan Gobièrnu i Indubon ta sòru pa nan. E ta korekto? Oke, korekto. Awor, ora ku tin tantu shushedat riba e vèlnan, mi ta mira nan ku hopi shushedat, ken ta sòru pa ten'é limpi? Pasobra nos, pe banda ei mi tin ku bisa nos ta un tiki nonchalant over di dje, nos ta, nos, nos ta tene nos kosnan shushi, nos ta. Tene nan limpi, ma mi sa cu ta bosnan pa via in de bon su pa via in de bon no gobierno ta pa via di nos mes cu ta haci deportenan. Con in de bon ta bay om cu nesey? Wak, nos ta mantene e canchanan limpi, nos ta limpia nan, nos ta bari nan, pero loke mi ke pidi pueblo ta tambe Tenele limpi. Muchu bia ora tin actividad weekend, djaluna djamarsi ta hopi sushi. Hopi sushi. Anto mi ta bisa, mi ta bisa ora nos ta cana tambe como mayor, hende grandi, bira sak cu e e saco cu ta cu ta na veld ey, bira cu e boter cu nan laga atras. Dus nos mes mester yuda otro. Mescos hunto nos ta. Crece den deporte, tur e boluntarionan, tur e coachnan, tur e clubnan, gobierno, hunto tambe nos mester mantene nos veldnan limpi pa asina nos por cuida nan. Nos ta haci nos best mas tanto posibel. Mi sa cu den temporada di awa tambe. Nos tin issuesnan. Atrobe, manera mi a bisa, nos ta bayendo dilanti. Dus poko poko nos ta bay drecha mas kosnan. Pero pueblo tambe por duna su granito semper su pa yuda. Esey ta importante. Si, hopi importante mes. Juny Gil ta acerca mi pa e asunto di award. Esey ta bay bini mas despues, esey mi sa. Anto el a bisa mi, Rey, Kore rònt tira un bista rondó de vèltnan. Mi di, Bon, mi ta hasiel e. Mi a bai kore, mi kore wak. Mi a pasa un vèlt ku a remorká e mashá ku ta tin hopi sushi. Muchu hopi. Mi ta hañ'é di mas. Tabata vèlt di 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 ATC. Awor, ATC, segun mi Indobon no tin, laga nos bisa masha ta zeggen einan n'e kurá parti parió. Anto, m'a atendé ku un hende di ATC, anto ki ta pasa? E vèlt di Jossy di Jossy Boekhout, e ballpark, Ora ku tin e aktividat einan, bo ta mira di mes bientu ta trese tur e cup, saku, bòter di plèstiknan i bin pega na e waya di ATC. Kiko ta tera su konseho òf ke bisa hende pa nos por Baha e parti aki un tiki. Wak, korekto. Na ATC mi sa e situashon ei, kaminda bo tin e waya ku ta kore di kaminda bai te patras na e vèlt di Amas, anto hopi sushi ta bai pegi nan. Pero si wak bon, no ta solamente ora tin sòftbòl. Nos tin un chines hopi grandi. Aha, nos tin un chines hopi grandi banda di Jos ei. No ta ora tin softball so, so no por tira falta riba softball so. No, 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 ma pero, Pero, oké, bon bon, pero bon bon, e, e, bon e bon chines lo ku trese tin dilanti. inanan tambe, hopi di e bientu ta trese hopi di e sushinan bin Bin net einan na e waya di ATC. Einan tin hopi bientu, tin hopi stof i hopi cup, hopi sushi ta bin kai net den e e wayanan einanan. Wak, e ta un e ta un cuestion di comunidad completo. Si tin wega di softball, ta nos tin cu tene limpi. Ta nos tin cu piki nos sushinan ora e barí ta asina yen, no sigui pone den banda. Kue un saki sushi, hib'é kas òf òf buska un otro barí sushi hink'é den. Na chines tambe, pasobra nos tur ta bai hang out na chines òf hasi un kompra, hasi algu. No laga e kùpnan pafó, no laga e bòternan pafó, no laga e e popitonan kaminda bientu pa kue nan bai benta nan. Ta nos tin ku huntu atrobe yuda. Cuida pa e e situacion ki no pasa. Esey ta simpel, esey ta simpel simpel. Di parti di nos tambe, nos ta haci nos best pa tenele limpi, pero pueblo tambe por yuda nos tambe asina e ta menos sushi. Mi ta mi ta duna un ehempel, manera ami mi bebe un cos, mi boter, mi cup, mi ta bent'é den mi auto. E auto ta dimi cu n'e shushi tambe cu mi shushi, pero mi ta bent'é riba caya Pasobra kaya ta di nos tur. Anto mi no ta susha algu di nos tur. Bo komprendé? Anto mi ke pa hendenan tuma e app, tir'é den bo outo, hink'é den bo ka, den bo tas. Manera Terry ta bisa, ora bo yega kas bo ta bent'é afó, kaminda bo haña un baki shushi bo tir'é afó. E ora ei nos ta tene nos lugánan Limpi limpi, nechi nechi. Tende, oyente, awor nos ta habri e telefon, tin hende ku ke hasi pregunta na Terrence òf dese'é éksito, whatever, nos por yama pa puntra i duna bo sugestie. No bai largu i ke mende no hasi kos largu, kòrtiku, pregunta, etcetera. Bon? Sí, nos a sigui ora ei, Terrence. Bo ta haña ku mirando fe ora Terrence a sinta te ku awor aki, kuantu kos Terrence a logra ku Indebon òf kuantu kos Indebon a logra? Hopi bia ta Terrence ku Terrence su team. Kon Terrence ta mir'é? No, super dushi, super dushi. Mi tin ongeveer un tiki mas ku tres aña. Anto mi por bisa ta un team tremendo, un team di Indebon tremendo, kaminda nos ta logrando hopi i tur hende ta entusiasmá i ke sigui traha pa e dushi Boneiru. Ok, bon bon. Nos tin un oyente na liña. Oyente, bo ta den aire? Bon di, bon bon tardi, felis djaweps. Ok, bon tardi. Aha, mi kier a puntra e invitado ei ku Ki ku nan tin, kuminsá, ku nan tin akseso ku e tereno na Tera Koral esun Nederland esei di bario. So ki dia nan a ferve kaminda tonga e e e komo bisa tennis nan a pone un laag nobo pa ta hasié ferve di nobo. Kiko nan komo bisa kiko e bom tin di bisa di e tereno ku nan por por ehempel den meinta habiele anto atardi serele bek ya no tin hasi mende kos mal den korai anochi. Esei tabata e pregunta? Si, si, si nan si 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 ta nan ta atende ku e tereno ei. Si. Anto ku nan por sikiera por ehempel habie parti meinta, anto atardi ora ku e lus paga serele na yabi bek. Ok, Terence tin tin kontesta riba meneer su pregunta. Danki meneer. Danki pa bo pregunta. Sí, korekto. Na e sentro i barionan nos ta bezig ta drechando e multifunshonal, maner e meneer a kaba di bisa, i Tera Kora tambe tabata unu. Nos no ta kla ainda einanan tampoko, pero e idea ta pa kaba di drecha e multifunshonal, despues bai drecha e kurá tambe ku e portanan, i sigui asina ei. E proyekto ei no ta ful kla, pero sí, in de bon Ta behere y ta atende y nan ta sende luz, paga luz. Y un di e topiconan cu nos tin ta deliberando awor aki ta over di habri cu cera. Uno, e habri cu cera bo mester tin mas beheerders, pero tambe un habri cu cera e mester eigenlijk aksesibel pa pueblo, pa e bario. Nos ta kustumá ku e vèltnan ta habrí, kaminda anytime muchanan òf hende grandinan por usa. Dus nos ta deliberando tambe asina ei kiko nos ta hasi. Ta bon pa ser'é, habiele. Tin hende ta bisa, no, mihó lag'é habrí, ya e ta aksesibel tur ora. Tin hende ta bisa, ya, mihó ser'é tòg. Dus e ta den. E ta den diskushon awor aki pa wak konosé asié, pero e importante ta awor aki pa nos kabi drecha nan. Dus einan e next proyekto pa einanan ta pa bai drecha e kurá ku e portanan ku ful einanan pasobra bo ta wak e no ta safe anto el a bira bieu, bo tin bo tin murayanan ka barst uit. Dus poko poko nos ta bai yega einan pero mi ta tuma meneer su petishon si pa mi por tresé den reunion tambe ku tin Hendenan den komunidat ku ta pidi esaki. Ok, bon bon. Nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Rey yu, un bon tardi y tambe bon tardi na tera. Si, bon tardi Ibi. Bon, si, korekto, bon tardi. Tin tera, un kos si ku mi ta haña ta masha mi no ta tende e deporte ki masha mentá na Bos di Boneiru. Ta den skakmentu i tambe esun ku kaminda no pasobra serapi pòp ta mi sua, pero tòg mi ke puntra e bond ei no un ta tur e deportenan aki e ta responsabel pa nan? Anto mi ke tende di tera ku tin un ke un donashon Na e deporte di di e Ajedrez? Si, di e deporte ku Terry ta guia ei, mi ke sa ku ku ta pa tur deporte nan ta duna un subsidio pasobra tin biaha ku e e deporte mes di skak ei Ta un deporte ku bo ta tende muchanan di diesdos aña i diestres aña ta representá Boneiru i ato gana esnan mucha gana paisnan grandi. Anto mi ke sa, mi ke pa tera mi ke pa tera splika mi dikon no ta pone antenshon pa e manera e DT ku ta siña e muchanan aki. Pasobra segun mi tin momento ku tantu mamanan i tambe e esun tambe ku ta dirigi e muchanan tin ku hinka hopi sèn. Mi ke tende di tèra dikon no ta yuda e muchanan aki tambe. Bon, mi por mi por bai den esaki sigur ku si. Nos tin lasonan hopi bon ku meneer Pop, nos ta yudando nan hopi eigenlijk. Ya, wak, hopi kos no ta sali por ta pa pueblo pasá. I tin deportenan ku ta wòrdu propagandá mas òf e e e e e federashon mes ta propagandá mas, pero pa ahedres nos ta hasiendo hopi. Nos tin ahedres den weganan eskolar, nos tin ahedres den weganan. interinsular, nos ta yuda nan ku material, nos a yuda nan pa bai afó, nos a yuda nan pa nan bai Consude tambe, pa nan bai kompetí afó den Latinoamérika pa dos, tres aña. Dus sigur ku sí, nos ta yudando hopi. Nos ta set up pa nan train den sentro di bario tambe. Dus mas ku nos por hasi, nos ta sigui hasi. Pero atrobe ku señor Pop nos tin hopi bon, hopi bon relashon. Ta un ta un meneer ku ta bin serka nos kada rato i nos ta duna nan supsidio tremendo te kaminda nos por. Sí, no, no, natural. Te kaminda nos por. Natural. Kòrda bon, nos ta haña un begroting tambe, anto mi por pasa e begroting. Dus, pero nan ta hasiendo tremendo trabou, bèrdat? Sigur, sigur. Nan ta bayendo afó, muchanan ta kompetiendo i nos ta yudando nan tremendo. Aña pasá mes nos a yuda nan ku basta material pa nan por train. Manera Terzo a bisa, mi tin ku bisa Ibi, mi tabata tin meneer Pop ku dos kaña medalia, dos mucha kaña medalia na Kòrsou nan a bai pa pa akedres. Anto mi ta bezig tambe ku Chio Feng pa tende ke men di e ta manda informashon pa mi, Ibi, mi lo bai pasa nan pa bo o pa tur hende mes, mas tambe den nos programa, ya, la pasobra futbòl ta esun ku ta manda bo tuko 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 tur ora, dus e ora ei nos ta bai amplia riba e parti ei, ke men di poko poko dor ku nos oyentenan ta pidi nos lo Ya cumpli cu tur nan deseo y te camino cu nos por. Terence, Boris ta canta safe aki, manera bisa. Danki pa bini y shownan bo ta pidi e pueblo pa bini bin apoya nos muchanan weekend awo. Sigur cu si. Mi ta pidi pueblo bin apoya e muchanan na Jorge Nicolaas Sporthal na Caya Amsterdam. Di djabièrnè awor i tambe djasabra awor di kuartu pa nuebe te ku kuator, kuartu pa nuebe te ku kuator, nos tin premiashon djasabra di tres or pa kuator. Dus bin na Jorge Nicolaas einan nos tin basketbòl tres por tres i tambe trèfbal. Bin apoyá nos muchanan anto tambe na Stadion di Playa ku atletismo ku ta parti meinta so. Pasobra nos klima ta basta kayente, dus nos tin atletismo djabièrnè i djasabra di kuartu pa nuebe te ku ongeveer diesunor mitar i diesdos. Dus bin apoyá nos muchanan interinsular, anto pa mi sera tambe Obstacle Run. Obstacle Run ta djadumingu kuator pa shetor, habrí pa tur hende, gratis pa tur hende. Kaminda bini na Jorge. Nicolaas Sporthal na Kaya Amsterdam kaminda bo partisipá gratis bin ku famia, bin ku bisiña, bin ku ruman, bin ku tanchi ku tio kaminda huntu boso por pasa un un ratu agradabel, hasi un obstacle run ku ta bai pasa patras di Liceo bai Rudy Boezem bin bèk. Bon? Bon. Masha masha danki. Danki, danki Terrence, danki oyentenan ku a skucha nos i laat nos bisa te mañan ku Dios su poder. Ay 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 awe nos a pasa e ora un rato diesdos cuarenta y shete terra tabata tremendo shownan y danki p'e yamadanan cu nos haña djisey bo mes sa awe tin diesdos cuarenta y shete nos ta pasa liye liye den nos propagandanan caminda cu ay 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 bo tin cu come bo tin cu come shownan stoma ta pidi esey ta omiras omiras awe no. Bo tin, nan tin sopi, nan tin tur cosa, tin cabrito stobá, nan tin cabrito stobá, nan tin colo stobá, e e, esta bon, chicharon di galiña, pork chop den forno, ay Dios, ay sho, bo yega bo tin pidi nan un moximeti, ke men di un ti tur un tiki, wambo, mira tambe ta bon, sopi galiña, tur bo ta haña cu aros, Bo ta haña nan ku aros moro, bo ta haña tambe batata fresku asá, batata fresku halá, anto bo ta haña batata fresku halá tambe ku su pòpòi. Bo mester sa ku bèrdè ya spinasi, ke men di kos ku ta duna bo forsa. Bo ta hañ'é tambe bo kuminda, bo por pidi bo bèrdura herebé òf bo por pidi salada bèrdè. Bo ta haña Omiras na number telefon shete ochenta, binti ocho, ochenta. Anto nos tin tambe wing, wing, wing. Wing ta ta duna bo tres galiña pa solamente dies dòler shownan i kòrda unda ku bo bai, unda ku bo bira, webunan di Punta Planku Chicken Farm ta e webunan ku Boneiru ta pidi p'e. Shownan kòrda bon e bo ta haña einanan bo ta bo ta haña win bo por bo por win ta habrí tur dia shownan tur dia win su number telefon pa bo logr'é ta tres bia shete sinkuenta dies dos nos tin tambe den nos lugarnan ku ta bende kuminda esei ta Dushi Flavor Taste Taste Corner, Esei bo ta haña breakfast, bo ta haña ham, bo ta haña webu, pan ku keshi, pan ku webu, pan ku tur kos, kip curry, bo laga e nek on seasoned, etcetera. Bo tin krioyo tambe, baka, kabritu, galiña, tur stobá, kabritu lomito, barbecue, Amo na Guinea con sopi cabritu, rabi baca, tur bo ta haña, sopi mondongo, sopi marisco, sopi pampuna, ay no, para ketu, completo e menu ki ta. Mira ki yega bo ta yega para scoge bo cuminda y nan ta habri pa bo di Abri djamars shetor pa tres or djatardi djasabra i djabièrnè i djasabra nan ta habri di shetor te ku djesunor di anochi. Nan telefon ta shete djeshete djesnuebe seis sinku òf shete nuebe sinku ochenta i seis sinkuenta i seis. Esei ta Dushi Flavor Taste Corner. Ainana bo ta mira, mira aki, ku hopi kos dushi bo ta haña einan. Verder nos tin nos sponsornan manera SSS Security, eshonnan ku bo ke sali kas, pa bo kas keda bon, bo negoshi etc. Bo ta sòru pa SS Security nan t'ei pa kontrolá i wak tur kos pa bo pasobra nan no ta laga ni un muska drenta den bo kas. Bo tin Obersi Group, Obersi Group ta sòru pa tur tur kos pa bo. Ke men di bo ke vergroot bo mapa di kas, bo ke drecha bo mapa di kas, bo ke plasifiseer bo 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 un test ku bo skibi òf un potrèt, kua ku bo ke bo ta bai na Obersi Group. Ai, bo container pega shonnan? Tende ki, un tin yun caminda na Boneiru cu por hacié mas miyon cu Rocargo Services. Rocargo Services ta sòru pa bo container di unda cu ne ta den mundo aki te na Boneiru, Kralendijk, manera nos a bisa. Ai, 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 mi ta cana ta hari so, Boris ta hari, Nochi ta hari so. Dikon nan ta hari pa tur hende wak nan djente, djente oro, djente diamante, djente plata, tur tur. Of tende ki bo tin un problema, djente nan ta un tiki schuin zwars, mira ki bo ta bai Caribia Dental Care, nan ta stret e djente, nan e stret stret pa bo, nan ta buta beugel, nan ta limpia bo djentenan, etcetera etcetera, tene bo boka netjes, mira ki einan nan ta Caribbean Dental Care. Ai nan ta yuda bo. I bo hasi sinkuenta aña, bo hasi setenta aña, bo hasi sinkuenta aña kasá, kinseñero, bo hasi bintisinku aña, bo tin un aktividat, tende ki bo ke hasi shelu un tiki kontentu, bo ke hasi hendenan wowo un tiki kontentu, kolorido. Hasié kla, hasi shelu un tiki blanku, tende ku e úniko kaminda bo por ta, ta seka Rey Fireworks p'e sòru, tende ki p'e sòru pa un bunita show pa bo. Kòrda bon, shete siman promé ku e dia di aktividat bo mester pidi e pèrmit, pasobra sin pèrmit bo no por hasi nèt nèt nada, shownan. Awèl, ban mira, yega, yega pa tur hende i. Laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tèn trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsna bi. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djamars 15 di aprel Di mitar di nuebe di mainta te tres or djatardi den e bario di Tera Kòrá, Kaya Teresa Hilario, Kaya Valdivia, Kaya Uruguay, Kaya Paraguay, Kaya Orinoco, Kaya Domingo Bernabela, Kaya Bermejo, Kaya Yagueribe, Kaya Chico, Kaya Desaguadero, Kaya Gurupi, Kaya Juruena, Kaya Mamore, Kaya Japurá, Kaya Zaire, un parti di kaminda Esequibo, Tera Kòrá Ranch i bisindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps nuebe di april un tercera parti caba di luna cuater ta tras di lomba ta pesey semper mi ta bisa haci bo cos bieuda ta bisa loke bo por haci awe no warda te mañan hulanda ta bisa laat er geen gras over groeien papiamento ta bisa strika ora ta cayente. Pasobra promé ku bo mira bo kere ku ta mañan òf bo kere ku bo ta bai hasi kos, ya ayera a pasa, awe bo ta bib'é, mañan bo no sa ku bo t'ei. Asina e kantika ta kanta un un dia a la bes, ayera ya pasó, mañana no sé ke bendrá, duna mi forsa pa mi biba awe. Dus tur loke bo tin ku hasi, hasi awe, pasobra si bo ward'é te mañana ta bai. Nos invitado awe ta bai ta Dòkter Bernabela. Mi ta bira den kas di mi direktor tambe, mi sa entretanto bo por yama direktor grandi, bis'é kisas nos ta bai un sinku minüt pasobra e señora mester a kore bai kas ku el a laga un dokumentashon ku e ta konsiderá importante. Mi tambe ta konsiderá importante den e sentido ku ora e ta bai papia i duna su Punto di bista, Mi ta bon pa e papia dokumentá, pa asina hende sa ku ta for di den laria òf rond di su dede e ta chupa su pensamentunan. Dòkter Bernabela a ta bini komo, na mi amé, e otro banda di e medaya pa loke ta trata e diskushon ku tin riba kaya den Eilandsraad ku si mester permití plantashon, produkshon di, a mi ta yam'é marihuana, pero en bèrdat den Renia bis'é ta cannabis e yama, ku e propósito pa eksport'é pa e wòrdu prosesá i usá den mundu di medisina. Dus no pa, m'a bisa tambe mi ta papia di e moshon, pasobra e moshon tin diskushon ku si el a ekskluí rekreashon si òf no, ami a mi ta Kon ta bisa? Mi ta limitá e tema na e realmente e produkshon dje marihuana, cannabis, ku e ku e intenshon pa eksport'é i proses'é pa medisina. Esei ta e pia ku ta su tras. Anto loke ta bini aseka ta bisa ku e tin un balor agregá komo un sektor ekonómiko, komo un aktividat ekonómiko. Anto e sektor ekonómiko ta impliká ku lo e krea trabou pa un kantidat di hende na Boneiru i e por krea loke nan ta yama industrianan banda di e meta pa loke ta nan ta bisa pa medisina. Ta konosí ku e hennep bo por traha kabana kuné, pa bo por traha sombré, dus bo por hasi otro kos ku e mata tambe. Dus esei ta e diskushon. E diskushon no ta ku ta permití pa huma marihuana si òf nò. E diskushon no ta ku marihuana ta hasi bo malu si òf nò. Esei ta e diskushon. E diskushon a lanta ku si mester permití na Boneiru tambe pa produsí e e mata ei ku e propósito di sak'é. I nos sa kaba ku riba nivel polítiko Tin sigur dos idea kontra e otro. Idea di esun ku a presentá e moshon, señora Daisy Coffie, pa bisa esei, anto el a bis'é manera e moshon ta, i nos tin Nina den Heyer, diputado, ku na nòmber di Bestuurscollege a deskonsehá esei basá riba motibunan ku el a menshoná durante e reunion ei. Anto pa hasié un diskushon nashonal, Di den di pueblo di Boneiru, so al fin y al cabo ta pueblo di Boneiru tin di ta bay tin di haber cune, ma a trece dos opinion contrario na otro cu no ta opinionnan politico. E intencion tabata pa trece nan riba mesun dia, pero e pida ey nos mester custuma ainda, no nos, esunnan cu ta participa, cu bo por tin dos idea cu no ta cuadra cu otro, pero cu ta por duna informacion Pa abo ku ta skucha por forma bo pensamentu, bo opinion i hasi bo eskoho. E no ta asina ku si bo ta kontra bo ta enemigu di esun, ni pasobra bo ta pro bo ta enemigu di e otro. Nelson Mandela a yega di bisa ora ku nan a bis'é ku nan a un periodista a puntr'é, Nos a mira ku bo ta apresiá Fidel Castro i bo ta apresiá Yasser Arafat i bo ta apresiá Mohamed Muammar Gaddafi, ku ta tres persona ku el a menshoná, anto e konferensia di prensa a tuma lugá na Merka. Entonces ta tres persona ku el a menshoná ku ta enemigu di Merka òf ku Merka ta su enemigu, komo ke yam'é. Anto e periodista a a puntr'é esei ku kon e por ta simpatisá òf ku nan mester interpretá ku dor ku e ta bisa koi ku e ta simpatisá ku e tres lidernan ku bo a menshoná ei, Fidel ku nan ta bisa ta bai kontra derecho humano, Yasser Arafat ku su palestinonan ku ta bringa pa nan derecho i Mohammar Gaddafi ku kier a bini ku e unidat monetario den Afrika. Anto den nan ta bisa den shete sekonde el a para e periodista, pasobra e di ku e periodista, Bosan ta kometé e eror di mas grandi den bosan bida di kere i asumí ku bosnan enemigu mester ta mi enemigunan tambe. Dus bosan ta imponé ku enemigu di merikanonan mester ta enemigu di tur hende na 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 riba e planeta aki. Dus den shete sekonde el a pone nan ta bisa e periodista ei plat. Anto e tin rason. Hopi hende ta kere tin e pensamentu bo ta pro mi òf bo ta kontra mi. No. Ta eksistí esei. Ami ku Feliciano pa loke ta trata ekspreshon liber nos a bisa semper hasta nos a papia na franses pero na papiamentu nos a bis'é bo no tin mester ta di akuerdo ku mi den opinion di nada pero bo ekspreshon liber bo opinion e radio aki en todo kaso ta defendé te na morto jusqu'à la mort nan ta bisa na franses te na morto ta defendé Ekspreshon liber ku ta opinion liber di hende ku no nesesariamente tur ora ta igual. Pero ta netamente esei ta e bunitesa di nos ser humano, di nos. Asta den union bo por tin diferensia di union. Un kua ta e union mas fuerte entre dos hende ta e union matrimonial, sea ta dilanti misa òf òf base dilanti kranshi, pero si e dos hende disidí ku nan ta biba ku otro ya esei ta un union fuerte. Anto den e union ei tin diferensia di opinion. No ta nifiká ku nan ta enemigu di otro. Ta meskos ku ki dia mi a splika un hende, un hende a bisa si ora ku nos trese krítika ta bòmbòshi nos ke hasi, ta basha nos ke basha gobièrnu abou. Poko pa kua mi ta yama mentalidat di totèki. Pero e tristu ta ku esunnan ku ta ta bis'é ta hendenan ku tin skol. Anto mi ta bisa tende si bo ta korigí Un hende òf bo tin un opinion ku bo ta bisa un kos ta bai robes, bo kritik'é, kritik'é fuerte. Hamas i nunka e ta nifiká ku bo bo ta enemigu di otro, tòg? Òf ku bo a daña bo relashon. Tuma duna ehèmpel, si un tata, un mayor, ta korigí su yu pa mal komportashon, esei ta nifiká ku e ta saka e yu for e kas pasobra e yu no ta ko'i loko nos ta pensa? Dus, pero ya, nos tin ku biba ku e kultura ku nos a lanta den dje ku e ta e ta asina. I ta un proseso ku poko poko lo korigí su mes. Dus nos ta nos ta en espera di dòkter Bernabela, nos a bis'é bai buska e kos pa e aweró e no sinti falta di dje, dus tene un tiki pasenshi ku nos, pa el a bisa den un kuart di ora e ta aki bèk, pasobra e tin ku bai su kas bi bèk, nos ta dun'é tur e espasio ei, anto aki banda nos ta duna un espasio di rèk un tiki. Mi técnico a bisa mi dor cu bo a pidi asina bunita, asina dushi. Esei ta diplomacia. Asina bo tin cu haci politica tambe. Ora bo ke un cos cu bo sa cu bo tin cu convence otro, bo tin cu papia dushi no. Bo papia duru en ta bay. Dus bo den nan ta bisa na papiamentu e abeha bo no ta cue cu binager, bo ta cue cu miel. Bo tin cu basha honing riba e E mes e mes ta bula bin riba dje. Anto den bida di politik tambe, vooral bida di politik, ta un dje un dje laga mi yama un dje fundeshinan di hasi politika ta e arte di papia di tal forma ku bo ta konvensé hende. Lo p'esei e e e politika e demokrasia ku a kuminsá na Gresia tabata asina bunita ku ora nan ta papia den senado nan ta hinka nan por a tira puña nan por hasi tur eseinan. Pero e meta di nan papia, di nan labia, si bo ke yam'é asina. Pasobra hopi hende ta bisa politica ta gusta gaña. No, no ta gaña ta gusta gaña. E tin ku trese e kos. Hopi hende ta bisa trese stret kla. Si, ta bèrdat. Pero tin un grupo di hende, si bo trese stret, e ta e ta manera kuchú riba nan. Anto bo tin ku trese, manera nan ta bisa. Lor'é den un paki nèchi pa hende aksept'é. Rudy Ellis a bisa bo por manda un ongeschaafd dos pa kuater enton e ta sintié. Dus un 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 ta artenan ku poko poko nos tur tambe ta siña di dje. Si bo mira kon kon Trump ta usa su politica awoki, politica rough. E ta bisa tende mi ta subi entrada mi tarifa ku tantu por shento. Pasobra e tin un meta. En ta un politico manera nos conoce tradicionalmente, pasobra ta un comerciante raha e ta, comerciante cu exito, sin bia sin exito, pero ta un comerciante fuerte e ta. Anto e ta e su manera nan e mundo ey ta bente cos duro pa pone e otro bin sinta na mesa negosha. Y bo ta mira tambe el a cuminsa bruto. I awor aki bo ta tende ku el a bisa yera ku 75 pais a yam'é, bis'é nan ke negoshá. Anto e paisnan ei pasobra simplemente pasobra nan ke negoshá, e ta mustra esunnan ku no a yam'é ku e ta baha e tarifa di eseinan te na 10%. I asta Elion Musk, su man drechi awor aki riba mundu di komersio i organisá gobièrnu, a bisa lo su deseo ta Ku Europa, por ehèmpel, pa hasi e tarifa sero por shent. Ke esei signifiká? E ta e ta isolá China. Pasobra China, ora ku Merka subi su tarifa, China tambe a subi di dje. Ora Merka bole subi di dje, China bole subi di dje, te awor ki e tarifa pa produktonan chines yega Merka ta shen 25%. Dus bo bo mes por maginá bo kon China, ku ta e e pais ku mas e ta eksportá na dje ta Merka, Dus ta ta bay sintié pasobra e otro paisnan cu el a baha nan tarifa ta exporta cos pa Merca, Merca lo tuma nan cos, dus nan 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 economia ta sigui drei. Dus e ta verwacht, esey ta su manera di mira comercial, cu nos mundo ta bay den un dip economico, un recesion of un menasa di un recesion, pero segun e, bo ta mir'é tambe ta papiando su hendenan cu pronto e coy ta recupera bek, I ku nan ta bai sali for di esei i kaminda bo ta bai mira ku e e bolsanan atrobe lo subi. Esei ta e strategia ku amo a sinti ku ta sintá su tras. Ke signifiká pa nos? Ayer anochi mi ta den diskushon ku un komersiante, e ta bisa un dje problemanan ku nos si tin ta ku nos ta importá nos produktonan via Merka, via Miami. Anto e paisnan di kual e produktonan ta bin, si ta di China, e problema ta ku si China tin ku paga un porsentaho haltu pa drenta Merka, esei ta bai tin efekto riba nos tambe, riba e produktonan ku nos ta bin kuné di China òf via Merka. I vooral e barkunan ku ta tresé. Pero esei nos lo dediká un programa di dje ku ekspertonan riba esei. Entre tantu nos ta warda ku pasenshi i manera el a bisa den diesinku minuut e ta bèk, e ta bèk serka nos Dòkter Esther Bernabela, nos ta laga e kue roseo tiki pasobra e e kontenido di loke ta bay papia ta muy mas importante ku nos hansha nos bida riba dje. Dòkter Bernabela bon tardi, bon bini serka nos. Un bon tardi na bo persona anochi, un bon tardi na tur esnan Cu ta siguiendo E programa. e programa. Bo a scucha Renny? Si, Ok. mi a scuch'ele, por cierto e tabata um, Al caso. E tabata bastante al caso. Mi mi por comprende ora cu un hende ta maak su mes hard pa algo, no? Logico. Anto, ya. E tin su opinion. Si, e tin su opinion, anto nos tin cu respeta esey. Si bo a skucha mi no mi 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 sa komo a bisa bo delantá, nos ta a traha dos pia. E pia di e produkshon di e produkto, e marihuana, nos yama e marihuana, ta cannabis pero nos yama e marihuana, pa eksport'é pa pa metanan komersial, no sorry metanan medisinal, pordon, e peliger Si tin si of no, nos por wak esei ki ki efecto, ki balor agrega tin. Anto e otro pia tabata economico, si e bini na Boneiru e ta crea un actividad economico cu ta crea trabou y hasta loke el a bisa side industria di e hennep, e mata bo por traha mas cos di dje etcetera etcetera. Nos sa cu na Boneiru mes. Dus esei ta e punto di salida. E moshon riba su mes no a narrow down asina. El a crea espacio pa mira tambe cu esun recreacional tambe ta yega. Ok. Dus, ta pa nos sa, pa nan sa cu nos tin un cierto liña ta iba pa pero nan haci pregunta, nan a puntra mi si cu mi por cumpra un paki cuater na chines pasobra no ta esey ta e discusion. No, no, Bon. no. Mi ke duna abo pa bo start, ya mi ta mi ta influencia. Laga mi laga mi cuminsa na na bisa cu Na prome luga, locual cu mi ta bay bisa, e ta mi opinion. Correcto, logico. E ta mi opinion y mi ta respeta opinion di tur otro hende. Parcialmente mi opinion ta basa riba mi cosnan, riba e parti personal y e otro ta basa riba evidencianan. Ya, riba locual cu bo por haya den literatura, locual cu ta comproba. Ya. Mi opinion personal tabata tin un tempo caba anochi sa cu a trece e mocion den raad. Den e tempo mi tabata den conseho, mi tabata contra di e mocion. Pa e simpel hecho anto m'a bisa tambe, mi ta sali di punto di bista mi prome posicion contra ta pa mi conviccion religioso, uno, y mi di dos mi e basenan di moral, mi principionan di moral. Mi conviccion religioso ta cu si Mi ta kere ku mi kurpa ta sagrado, mi kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. No, lo mi no ke pa nada pasa ku mi kurpa. Lo mi no ke krea tampoko posibilidat pa otro hasi daño na nan kurpa, apesar ku ta nan eskoho. Korekto. Ya, pero esei ta mi opinion personal. Oké. Esei ta pará lòs di tur lokual ku ta sientífiko, na esei ta mi opinion basá riba mi prinsipionan religioso. Korekto, si. Dus esei m'a bisa pa I esei bo sa. por imponé riba niun hende. Mi no ta bai imponé Ta riba bo kos. Ta, si. Si, korekto, oké. E otro parti ku mi tabata en kontra ta pa e parti ku loke e moshon di e tempo ya den òktober 2022 tabata tin e parti rekreashonal i medisinal. Eksplísitamente nombrá di. Si, mi tin e moshon di 2022 mi tin e. Hopi bon. No, anto lokual ku ta molestiá mi un tiki ta ku e tipo di moshonnan aki. Bo por pone nan, nan mester ta na Hulandes en bèrdat, pero bo tin ku pone nan tambe na Papiamentu. Pasobra bo ta bai papia algu ku ta ku tin un impakto asina grandi. Ya, anto mi ta haña e ora ei algu asina bo tin ku tòg ta si akinan nos ta wak den e. Moshon di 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 e tabata di djesun di òktober 2022. 2022. Einan ta pone ku gedeeltelijk Recreatief gebruik van cannabis. Oh, recreatief gebruik, ja, duidelijk. Recreatief gebruik van cannabis. Oké. Kinan kier sa ni sikiera nan a papia tantu Di medicinal. di medicinal. Si, oké. Nan no a papia ègt di medicinal. Akinan nan ta gewoon recreativo. Ja. Einan mi a, mi tabata fel contra. Ja, duidelijk. E di dos mocion ta pone cu E ta pa e parti recreativo, e ta e ta mustra cu dado momento esey lo por boost bo economia door cu e ta bay genera entrada, ya. Anto hasta mi a tende tambe cu a bisa cu no eigenlijk nos no mester stens riba esun pijler di economia cu ta e economische pijler mas grandi di Boneiru cu ta eigenlijk turismo. Dat is allemaal waar, no? Mi no ta bay bisa cu esey no ta berdad. Pero nochi nos si nos bay wak solamente e parti economico anto e parti di entradanan cu e por genera, no? Ta bon pa mi spliké nan kos di rekreativo, ma mi tambe tene aki. Sí. Ta den e konsiderans e ta pará. Sí. E ta pará. Den e konsi, sí. Si konstatando ku mundialmente tin un un tendensia kresiente pa regulá i legalisá. cannabis pa metanan medico, industrial y recreativo. E ta crea e impresion cu mester haci tur pareu. Sí, sí. Esey mas sinti den Nina, en todo caso, otro vez esey ta e politica. Esey tambe mi ta sinti. Oké, Mi ta sinti cu e nan ta onlosmakelijk verbonden. Ja, Ja? e ta bira un eenheid. E ta bira, juist. Na e momento cu bo ta papia over di e parti medicinal, anto laga nos no gaña otro. Mi a bay haci echt hopi Research. research, m'a lesa, pero prome cu mi bay over pa esun medicinal, prome cu m'a bini na Radio. Sur, na den e programa, mi a bay peil, no? Mi a bay sondia toch. Sigur mi a bay sondia den e sector salud. Ok, lógico, ta bo, Ya, ta bo, ta bo. den sector di salubridad. Mi mester bisa cu no tin ningun dunador di cuido cu ta pensa cu legalisacion di marihuana of cannabis, produccion di cannabis pa mas entrada cu bo ta kere cu lo bo por bin genera. Ta algo cu ta beneficioso pa Boneiru. Den e parti di salubridad. Es mas, mane nochi sa, cannabis ta wordo usa pa un cierto cantidad di afectacionnan, no? Na Boneiru nos ta den e posicion cu cannabis bo por hañele via di specialista so. Sí, correcto. No via di dokter di cas. Via di specialista anto tin cierto enfermedadnan, condicionnan cu e ta word voorgeschreven. Ke tin efecto tambe? Y Segun a, eigenlijk a demostra cu en berdad, wak, e E echo no, mi no ta kinan pa mi bai desbaratá e e efekto di òf e e uso den medisina òf e uso di cannabis komo medisina, mi no ta desbarat'é. E tin E tin efekto. Laga nos pone Esei dilanti. mi mester pone Ke men dilanti. cana el a resultá ku e E ta un tin produkto ku e bo ta un produkto ku Ta wordo usa Ku efecto. Ku efecto. Positivo. E tin Kita su dolor por ehempel? beneficionan, si. Pero mescos cu tur remedi. E por tin side effects tambe. E tin hopi Side side effects tambe. Pero bo no ta tende e parti No. ey, no. Mi a pone aki na nan a haci un un opsomming di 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 tur e e enfermedadnan of condicionnan cu e ta word voorgeschreven Oké. No, anto tin di bisa tambe, aki na Boneiru nan ta schrijven voor over het algemeen, nan no ta schrijven voor pa bo por hum'é. Hum'é, oké. Ja, ta schrijven voor e flos, ta schrijven voor e. Hunta, e, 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 salf. E, no, e salf, e salf bo por kumpr'é. Ah, esei bo por E kumpr'é. salf ta Esei ta remedi den sentido. Esei bo por kumpr'é, bo ta bai. Los na botica mes. Sí, bo ta bai na, na, vooral na Colombia. Sí. Nan tabata bini hopi kuné. Correcto. Ja, tabata tin e kombinashon di e crema pa hunta pa dolor di curpa. Dolor di gewrichten. Sí, dolor di gewrichten. E cannabis conhuntamente cu coca. Ah, nan dos huntu. Nan dos huntu. Oké. No, dus wak, e ta wordo usa in het algemeen masha hopi mes den industria, den industria farmaceutico tambe. Oké. Ya, como remedi. Sí. E ta wordo usa pa dolornan en general. E ta wordo usa hasta pa pashentnan cu un un glaucoma hopi Sí, hopi wowo, sí, resistente. sí, wante wale sí, sí, Sí. Pa migrène, pa sakamentu, walmentu di stoma, Sí. misselijkheid braken, pero misselijkheid braken no esun normal ora cu cu ta Bo tin un walmenti stoma zomaar. No, no. E ta wòrdu usá, por ehèmpel, den un sakamentu, walmenti stoma, ora ku e pashèntnan ku ta ku ku tin kanker, ku ta wòrdu behandel, ku ku ya, anto despues tambe ku nan ta keda ègt bo sa ku kehonan, anto ku Otro remedinan, boso tin yen di otro remedi si ku por duna, anto ku ta na momento ku e otronan No ta funshoná? no a funshoná, Ta anto bai e purba. ora ei. Esaki mi ta bisa bo ku konvikshon pasobra mi a papia Ku esun ku ta schrijf e remedi voor. No, mi ta saka di e punto di bista ku bo hasi bo huiswerk. Si, e ta pa dolornan inflamatorio hopi resistente, por ehèmpel, mi a tende nan ta bisa si pa mi doló i lomba kesei nan ta esei a yuda mi, e inflamashon, iritashon di nervio, bo sa ta duna un doló ku ta hopi fuerte. Ku bo ta keda duna kos pa doló e no ta por zenuwpijn, doló di nervio, afektashon di nervio, ta schrijf esei afó ta schrijf e voor tambe, anto e ta e ta yuda tambe pa por ehèmpel e pashèntnan ku tin e enfermedat o e trastorno di anoreksia. Ah, oké. Ya, Anto e hende ku no ke kome pa nan so nan ta bira nan kurpa mahos nan ke bira flaku. Si. Si, anto un di e afektashonnan hopi serio ku ta toka e parti di muskulo ku ta e MS. Ah, multiple sclerose. Si, multiple sclerose tambe e ta wòrdu voorgeschreven. Oké. Mi a tende e meneer Winkler ta menciona Bedrocan. Bedrocan ta e caminda cu ta produci na Hulanda e cannabis medicinal. Oké. Of e ta medicinal no, pa? Pa medicina. Pa medicina, si. No, eigenlijk cannabis medicinal no, pasobra uiteindelijk. Mester verwerke, mester procese, si. Anto pa bisa E tin rason, Bedrocan, en berdad. Es mas, Bedrocan ta wordo usa como un registered brand. Ah, tambe, No? oké. Sí, ora cu bo haya remedinan, bo ta haya di Bedrocan, di, bo ta haya Bedrobinol, bo ta haya Bediol, Bedica, anyhow, yen di nomber, nomber no, pero Bedrocan ta echt e. Esun di marihuana. Sí. No, esun cu eigenlijk, di einan ta e, e, e productor, no? E productor, sí, sí, cu ta Sí. produci bou di supervision di Ministerio di Sí. Salubridad. Pa e bef laboratorio asi tur kos di asi Sí. ok. Mi a tende tambe ku a bisa ku bo por produciele aki nan tin eksperto. Laga nos No no di gaña. planta e di. Di planta. No, no tampoko ni di planta. Sí. No laga nos gaña otro. Ok, No, chi bon, ta pasobra bon pa bo duna esei. tin e e plantashon bo no por bai kompara e plantashon ku ta wòrdu hasi den un kunuku Ku Bou di den la ningun. Supervision. Supervision, bou di ningun regla, pasobra tin un kantidat di verplichtingnan, e manera kon bo ta bai bai Verbouw. sembra e e kon bo e e Sí, oké. teelt, no? Esei e bedrokain, ta mará E na hopi. e masha hopi mes. Oké, ta bon. Masha hopi. Anto Hulanda no a legalisá cannabis. Hulanda tin un gedoogbeleid. E ta toler'é. I si na Hulanda ainda nan no a legalisá, pakiko nos tin ku bai bai sinta pensa pa bai kibra kabes pa bai wak si nos por wak hasi un plantashon? Sí. Oké, pero no laga mi bai na e punto ei ainda. Pasobra mi ke bai, si bo bo ta kla ku mediso? Pasobra mi ke mi ke hasi un pregunta riba e medisinal. Sí, bo por bo por hasi e pregunta. Pasobra dor ku bo a bisa hopi kla i mustra unu ku e ta un produkto ku ta wòrdu usá den e mundu medisinal dor di spesialista pa sierto Mi no malesa. por gañ'é. No, no, pa sierto, no, ta bon pa bis'é pa sierto spesialistanan. E pregunta simpel ta sali, si nos produsí p'e meta na esó, lo no tin nada kontra. Awor bo a bin ku un di dos dimishon, bo a bisa si nos ta produsié, unu un ta zomaar ta kue un kunuku ser'é ku hèki ta produsié, e ta mará na reglanan hopi estrikto, unu, i di dos, e no ta nifiká ku ora ku a produsié a legalis'é, na Hulanda den e kas aki, pero a toler'é. Pero e promé pregunta ta interesante pa mi, si bèrdat E tin bentahanan medisinal. I si nos bisa nos ke produsié pa esei so, bo posishon? Si bèrdat. Ku tur regla, no? Ku tur kos rondó dje. Mi ta puntra mi mes ki balor e tin. E ora e ta bin ke balor ekonómiko. E balor ekonómiko pa ken? Cuanto riesgo bo ta bo ta core hopi riesgo tambe. No, no e da bo no, e ta bisa di e ta crea trabou. Andaga mi e ta crea trabou, cuanto trabou e ta crea. Sa cuanto bo tin Unda bo ta bay ta ken bo ta focus riba dje. Laga mi bisa anochi un cos, wak. Bo mester tin afzetmarkt tambe. Na unda bo ta bay pone? El a bisa Hulanda mes. Hulanda. Na Hulanda mes e merkado einan no e ta mi ta kere apesar ku tin petishon. E merkado a kuminsá bira, e ta e ta verzadigd. E ta verzadigd. Anto te na ora mes ku un step manera Boneiru ke bai produsí cannabis medisinal pa bai lansa riba un merkado ku ta kompetitivo i lansa riba Hulanda, merkado na Hulanda, ban ta realístiko no achi. Pero mi ta bisa, awor tin mas pais ku ta hasié ku bo sa? Nan ta bisa esun mas grandi ta United Kingdom. Sí. Sí. Britania. Tin, sí. Tin mas pais ta haciele. Si ta tin cu a hacié, ta si nos mester a hacié of nos mester a pensa pa hacié, nos mester a pensa pa hacié uf, hopi tempo pasá. Ma nos ta promé, no? Inderdaad, nos ta den e proménan. Cu nos por a bisa wel, nos por tuma un, un posicion competitivo. Oké. Pero ami Mi problema ta ku mi no ke mira e parti di lokual ku e ta bai generá. Ami ke mira e parti wòrdu belicht kiko bo ta bai hasi ku tur nos problemanan sosial ku nos tin kaba ku nos hóbennan. Anto ku dado momento bo tin produkshon di cannabis medicinal cu zogenaamd ta bay wordo exporta, no? Anto e parti recreativo nochi bo mes ta kere cu si bo tin un cunucu of un pida tereno of loke sea cu bo tin, no? Cu un cunucu mes cu tres pida cabrito, awor ki dia di Rincon no bay wak cuanto cabrito nan ta bay bay ta disparce. Toezicht en handhaving. Tur eseinan nochi pero pone tur e excuusnan ei un banda. Ami mi posicion ta keda e beneficio economico, e beneficio monetario e no ta weeg op na locual cu eigenlijk bo ta crea pa bo hobennan. Bo ta crea e ora ey e, como ta bisa, e ta bira manera un forma di libertinahe di locual ta droga, cannabis, pasobra te ainda cannabis ta keda marihuana, e ta simplemente marihuana. E Awor aki e ultimo estudio ku a nan a hasi bou di hobennan, no, nos tin problema hopi serio ku uso di alkohòl, uso di droga na edat hopi hoben. I droga ku no ta marihuana, otro tipo di droga. Droga ku ta nan ta kuminsá over, si, over het algemeen ta marihuana ta kuminsá kuné. Buiten dat tin otro problema grandi ku ta e vaping. Si, ma komo di esei si? Esei ta un problema hopi grandi, no? Pero e ta legal? E ta legal pasobra dor ku no a hasi un estudio, a laga e kos ei drenta gewoon. No a hasi un estudio. Ora nochi bai lesa over di e, si, e vaping, anto ku zogenaamd mi a duna un. Charla? Un charla huntu ku un diputado tambe tabata tei, huntu ku un sikóloga. Anto a bin sali na kla ku nos muchanan, nan no tin idea kiko eigenlijk nan ta bezig kuné ora ku nan ta vape. Tabata tin tambe un representante di polis ku tambe a splika no. E e parti di vaping ku ta mustra asina inosente. No, e tin un un base hopi skur. Pasobra kiko ta pasa? Den e mesun kos ku nan ta huma, zogenaamd inosente likido hopi inosente ei, tin tòg un basa minimo kantidat di nikotina. Ku no net sufisiente pa daña. Pa duna nan e smaak. Oko, si. Anto despues bo ta keda, bo ta mira tambe nan ta vape henter dia. Bo ta bira adiktivo ta dje. Nan vape ta asina adiktivo. Awor dikon bo ta kere ku e ta adiktivo? Pero tin un kos den dje ku ta, ku ta. E ta, e ta. Sko ku potato chips ta, ta duna gana di kome sin kaba. Juist. E tin un kos den dje ku nan ta E pone. ta krea adikshon. I dado momento nan mas grandi e mucha bira, e ta bai over pa huma sigaria. I sigui asina. I asina e ta sigui. Anto bo sa tin asina hopi mi ta haña gewoon tentashonnan. pa nos hobentut, anto nos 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 guia. Pero einan bo ta mira for di punto di bista di norma i balornan. Norma i balornan. Di komportashon di. Nos guianan ta eigenlijk mester ta dirigí na trese otro kos, bo sa, insentivá hóbennan. Por ehèmpel, bin ku un, si tin tantu sèn ku bo ke inbertí pa kuminsá un plantashon di mariwana, Bini e ora ei pone kabes na un bin ku un akademia di arte, un akademia di músika òf òf bin ku eventonan anual manera North Sea Jazz Festival pa Boneiru. Pone Boneiru riba mapa di otro forma. Yama turistanan bin Boneiru. Invertí den un klínika, un bon klínika di afkikken. Pasobra nos tin problema ku drogadikshon grandi. Anto mi ta haña e ora, i ora ku bo kuminsá pensa, hey, mi ta bai usa esaki pa mi bai produsí cannabis me pa doeleindenan medisinal i bo ta trese un moshon kaminda e ta mará tambe na e parti rekreashonal, e ora mi ta falikant tegen. Anto asta ora ku bo bin pone mes. Ora bo bin pone mes Ku como ta exclusi, exclusief. exclusief, mi no tin e garantia pasobra nos tin problema di di drogadiccion hopi grandi. Y mi por mi por comprende, mi ta para 100%, no 100%, 200% tras di diputado. El a deglosa e mocion na su forma corecto. El a deglos'e masha bon mes. E locual cu el a trece dilanti e ta berdad. Mi por comprende tambe cu si bo tin bo tin un bista di haci negoshi, wak e ta un negoshi lucrativo. E ta ta p'esey nan ta yam'e tambe one million dollar crop. Ha e e e E e oogst, como ta bisa? E cosecha? E cosecha di di un miyon. Ha? Un bo tin mester di un hectare, bo ta planta marihuana bay gol paso bo sa kico ta interesante ora mi a bay lesa paso ya mi ta tene mi bezig cu esey. No. Mi sa solamente he ta wordo usa como medicina anto pa cierto afectacionnan, pero m'a pone mi pa lesa anochi. Anto ora bo wak e ta un mata no hopi interesante bo sa, pasobra Nan ta por bisa e ta ehempel. parasa den Bijbel. E e bo sa cu e. Den Exodo e ta wordo nombrá pa usa e simia como remedi. Mi no a lesa, mi a lesa Bijbel E poco. nan ta duna un nomber, pero otro e ta bisa e nomber eigenlijk bo tin cu mir'é pa cannabis. Bon, lo mi tin cu bolbe lesa mi Bijbel den Exodus, mi ta lesa henter e capitulo pa mi wak na unda e ta para, pasobra mi no no cuminsa. No, mi ta acorda di, ok. No cuminsa. Mi a kita for di e punto. Bo di cu e tabata un cosecha di un miyon? Sí. Dus e mata ta hopi interesante. E mata ta hopi interesante. Bo sa dikon? Anto esei mata bunita si di Winkelaar ku el a bisa ku bo por us'é pa hopi kos. Ta bèrdat. Mi no ta bai kontrarestá lokual ku el a bisa. El a bisa, el a papia bèrdat. E mata, wak, bo ta usa e flor. Un ta manera un un bo bo ta bai poot batata. Ma como di, Batata batata ta so bo ta usa saka batata so bo ta usa bo no ta no Esaki usa bo blachi usa na henter e bo. mata. Juist. Bo ta usa henter e mata, bo ta usa e stam, bo ta usa e blachi, bo ta usa e flor. Kua ta Tur kua kos. kiko nan ta usa pa e remedi? Pa remedi nan ta usa e flor, Flor. anto nan ta usa e blachi tambe. Anto pa pa hum hum'é pa bai hai te e E blachi blachi nan nan ta bo ta usa. seka Anto seka. e pa pa bo haña e bon zeta nan e ta e flor. E flor. Sí. Anto pa saka e hennep E hennep E e cabana stamp. e stamp. Ok, dentro. Sí. Ke men e ta un e ta un mata E ta un multifuncional. Sí, e ta Bo bo juist. bisa bo bisa berdad e ta creado di creador. Ok. E ta Pasobra un den esei mata mi keda puntra un chikitu. Sí, aha. Bo a bisa e parti spiritual, anto m'a bisa bo na telefon tambe mi no sa ku bai bai a chance wak, m'a bai purba mi no a wak. Nos tin un isla ruman den Caribe ku yama Jamaica. Jamaica. Sí. Kaminda nan Dios, Nan nan Jah, sí, nan nan Jah sí. ta bisa tende tur Sí. loke Dios a pone riba mundu bo por usa. Marihuana tambe, natural mal uso di dje, no di dje so, di tur kos ta malu. Ja. Malu. Bal bai a sa dikon nan, bon atras bon. Bon, nan a pasa hopi problema prome ku nan por a a haña e e e status ku nan por a usa Sí, nan marihuana, si ta no? us'é ku Sí. sí. I segun mi no, no, mi Bo no, haña chèns, mi no oké. a haña chèns. Úniko kos sí ku mi a lesa ta e promé lugá ku nan a realmente legalisá ta Uruguay. Uruguay. Uruguay tabata e promé lugar ku nan a legalisá. Marihuana. Pa motibu di crimen, criminalidad haltu? Eigenlijk pa motibu di criminalidad. Dus e legal, illegal negoshi. Si, hopi, hopi criminalidad. E criminalidad por a baha un tiki, pero nos tin ku. Ablief? E salú. A midi nan salú? No, nan salú a bai atrás, skizofrenia, oké. Mi no tin datosnan djesei. Danki Dios ku bo ta menshoná esei, pasobra mi a bisa si en bèrdat e parti medisinal di di marihuana, pero e parti ku na momento ku bo ta us'el pa un tempu asta komo medisina tambe tin efektonan hopi fastioso. Entre otro, bo dici pa duna nan tin, no pa spanta nan, pero entre otro. Psicosis. Psicosis. Ya, Bo ta tende bos, alucinacion. Bo ta haluciná, paranoia. Schizofrenia. Wak, cambionan, bo ta haña cierto cambionan cu ta echt den uso di cannabis hasta esun medicinal. Ya. Pasobra esun medicinal nan ta saca e THC afo, toch? No, no, sorry. Esun medisinal bo ta haña juist ta e parti di e THC ta lokual ku ta bai duna e efekto. Anto kiko ta saka ku e CBD? No, e CBD tambe bo por haña den. Lokual ku bo ta haña ta ku tin tin preparashonnan kaminda e THC den konsentrashon mas haltu, lógikamente Ta bai duna, e por duna a largo plazo, laga mi bisa esei, a largo plazo ta demostra cu e ta duna su efectonan negativo. Tin hopi estudio, ora cu mi a bai sinta cuminsa lesa mi di ay ta cua mi lesa awor aki, mi lesa esaki, kico esaki ta bisa, mi bai lesa e otro. Basa tin asina hopi estudio pero tur tin un cos en comun, uso di cannabis bien sea medicinal, recreativo, e tin efecto riba bo cerebro. E tin efecto riba bo bo capacidad cognitivo. P'esey mi ke men efecto por ehempel cierto cosnan no. Mi ta bisa bo ke ta bin di un dia pa otro. Un di nan ta por ehempel bo e ta afecta bo memoria. Esei ta komprobá. Mi por krea Alzheimer trepanse ku bo. Mi sa ku ta Esei no ta. Pero mi memory loss si. Si. Ku no ta nesesariamente Alzheimer. Si. Efektonan di largo plaso ta por ehèmpel anshedat tambe. Bo por haña problema di kurason, paranoia, trastornonan sikótiko. Anto aki na Boneiru nan a mak mei tambe ku pashènt ku ku tabata bou di kòntròl ku ta hañ'el Bon kontrolá. midí, bon kontrolá, tambe a presentá kehonan asina. A largo plaso pa esnan ku ta usa e cannabis ku bo ta inhalá, bien sea ku bo ta hañ'é medisinal, over het algemeen ta Preferá di no duna. Mi ta corta ora bo ba dos bia bo a cay bin para ketu. Bo bo por hum'é medicinalmente tambe? Bo por hum'é, inhal'é medicinal, si. Pasobra mi a mir'é, pasobra mi siempre ta bisa, mi a mir'é djalun na na programa di Hulanda, na Bar Lat, mi sa bo a mir'é? No. Bar Lat específicamente pa e hecho cu bo ta bisa e produccion pa laboratorio No a rendi, nan a habri awor cu esun pa hume, nan por bende na café. Pues e por entrete nan a puntra e doño dje café cu e tin miedu pasobra te den momento e tabata haya e producto, nan mi a mey for di drugsbaronnan djafó, illegal. Dus awor nan ta e perde negoshi pasobra legalmente awor ami cu ta e bedrogain por yega cerca e café bende E tantu mi ke shen kiko, e ta tin un bepaalde kantidat ke tin maki bende. Si. Dus esei mi ta sa nunka ku bo por hum'é medisinal. Si. Si. Esei ta het op het allerlaatst ku ta wòrdu ku bo ta schrijf esei eigenlijk voor. No kasi nunka e no ta wòrdu voorgeschreven. Dies pa mi yuda bo ta bisa den mesun programa mi nan a trese un mucha hòmber ku ta huma sa huma wit. Entonces dos. Nan a dun'é esun ku no ta legal. Anto esun ku ta legal, pues esun produsí. Anto e ta Jeroen Pauw ku tambe sa dal su kos mi ta kere pero den hulandes ta kua no ta dal nan kos ta mirando chikí. Pero e e mucha hòmber aparentemente remarkablemente segun e ekspertonan sinta a skohe pa esun legal. Ta mas dushi p'e. Imagina bo. E escoge esun cu tin e efectonan halucinativo direct y cu esun. Enton nan a pone asina na e bar pa nan wak den henter e programa con e ta con e cos ta funciona cu Pero oke, ta dis ma mas site pa mi sa cu e por bin ta sa cu esun di humamento ma keda hunto bebe druppel di awa cu hunta so ta esun medicinal. No, nan nan ta verwerke den smoothies tambe, nan ta verwerke den bolo. Je je kunt het niet zo gek bedenken, no? Pasobra si bo bay pensa over di e parti di industrialisa cannabis, ya. Dus bo por lanta ori un un snackbar di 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 No, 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 nos pone si bo bisa hende ta creativo, no? Si. E traha lollipop, tur soort di cos di. Si, locual tambe cu mi a lesa den e mocion tambe tabata ta e parti di innovatie, ya. Ta hopi difícil, no, cu ora cu bo tin un mira solamente pa e parti economico, no, ta hopi difícil e ora pa bo amplia bo bista pa wak e ora igual un rato. Si mi bai cu e parti social, ban bo pensa riba e parti huridico legal. E parti huridico legal ta un problema grandi pasobra no solamente Hulanda tin eigenlijk e gedoogbeleid, pero e ta mará tambe na verdragennan internashonal. Sí, korekto. Di Ah, dus kuantu kos bo ke pa bo por ofresé? Oké, awor mi ta trese un punto dilanti ku kisas nos lo no tin, komo nos generashon, lo no tin grip riba dje. Dos kos ku mi a mira i ku mi a eksperensiá. Unu. Ma hasta un diskushon den korant entre un hues i Ministerio Públiko na Boneiru. Un hues ku a bisa no ta kastigá e hende ku laña ku marihuana. Ku kasi tur hende a kuminsá bisa ku marihuana ta legal, so hues ta kastig'é. E hues aki. E di dos ta. Nos structura estatal, manera diputado a bis'é corectamente, bo por manda mi cambia ley pasobra mi tin autoridad di cambia ley. Bo por pidi mi pidi e Tweede Kamer cambia ley of bo mes of Eigenlijk is Rijkswetgeving esey ta, no ta nos. Of bo mes por hacié directo cu Tweede Kamer. Mi problema ta dor mi ta referi e analogia di nos e tres leynan di cu nos ta yama leynan antimoral, aborto, eutanasia i kasamentu homoseksual a wòrdu imponé riba nos. En bèrdat. Mi pregunta na bo ta, ki forsa nos tin pa si whoever it is bisa tende gelijkheidsbehandeling, geen discriminatie, mi bo san tin ningun motibu pa mi wijk af for di e wetgeving ei, mi ta hasié na Boneiru tambe. En kambio ku e gedoogbeleid Eutanasia ku abortus un ta un no ta kai por un gedoogbeleid. No. E ta lei. Bo e tabata gedoog e tempo E den tempo sentido. pero awor aki no mas. No, ta mester bisa nan impone lei. Ki si nan dicidi na Den Haag. Pero e no ta lei ainda na Hulanda, e locual cu ta awor aki Un bezig. beleid Ta un un gedoogbeleid e Ah, ta. beleid ta, ta lei. Dus bo no por bin impone un beleid cu bo mes no tin legal ayanan ainda. Pero of no ta bon wet sico. e ta. Pasobra Como na ke e men? e mocion ta pidi wetswijziging. Wetswijziging te ainda, Pa pe mi, pe ami no a aplica. mira wets eigenlijk. Ah, oké, bo mira wet, oké. No, ami a Bon. mira un gedoogbeleid. Bon. No, Den den e, e e, den e juridisch kader, pasobra mi a puntra hasta Si, ta un, bon, no, ta bon. un hende kos anto. Huridico. Si, e te ainda e ta un gedoogbeleid, na mi concepto. Si, e si Na no mi ta ley, bo no por bisa Bo no comply, por, explain si, aki. Oh. pasobra cu e, e, in tegenstelling cu Abortus, abortus si tabata ley. E, e tabata ley. Anto locual tambe cu el a haci e, e ley of e ora cu nan a impone, esun cu tin cu bay ehecuta tabata tin libertad di bisa, ok bon, mi no ta hacié. Por ehempel, den mi caso. Ora ku nos a kuminsá, nos a haña asta training Kon ta kaminda hasi? nan a bai, no kon ta hasié, pero kaminda nan a kuminsá papia over di eutanasia, over di Aborto? aborto no ta kai bou di dòkternan di kas, mi por papia pa dòkternan di kas, Sí. anto over di eutanasie ku abortus, nos a papia over di dje, anto Paliatie, anto e otro ta e parti di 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 homoseksual. Oh, si, matrimonio homoseksual. Esei ta otro kos. Ta otro, si, si. Ya. Pa e parti di di. Eutanasia? Eutanasia, for di ora ku a puntra, pasobra bo por haña, bo sa bo ta haña tur e informashon, bo por haña e training kon pa bo hasi el i tur eseinan. Ami a bisa mi. Conviccion religioso, mi no ta hacié. Lo mi kier yuda e persona cu ta sufriendo inmensamente di en tur sorto di forma, anto tin locual cu nan ta yama e paliatieve zorg, esey si Lo mi kier yuda. Pero aplica. Awor aki pa aplica anto paso nochi no no por wanta mas. Of no ke biba mas. Of no ke biba mas. Esey a bira menos y awor aki ta bira mas dificil awor aki pa haciele. Pero bo a bisa nochi ta sufriendo hopi. Anto esey mi a wordo confronta cu pashent tambe cu a pidi mi duna mi un angua caba cu mi no por wanta mas. Bo ta den un posicion hopi Di moral si, di consenshi grandi. Hopi vervelu. Lo úniko ku mi ta bisa, oke bon, nos ta hoog op doseringnan di kosnan pa mantené, bo sa ketu ketu, na soño kasi, anto ku e por. Ke ta pasa den e ansiedat. E ansiedat di morto. Paliatie. Bo tin problema. Si. Oyente bo ta lia. Doctora Esther Bernabela, mi ta kuminsá, bon tardi, mi ta kuminsá na duna bo un fabien i dikon pasobra tende ba studia, ntan mi i bisa Raul ta bisa, ba studia i bo doctora sa di e konsekuensianan. Korekto. Ora bon, nos ta mira ku nos wowo kiko ta pasando aki na Boneiru. Nos ta mira e konsekuensianan, e verdrietnan. Anto awor aki, laga nos bisa ku ora bon, un hende ka hasi un estudio riba kurpa di hende. Un hende ta sinta awor aki den bos di Boneiru Ta splikando e pueblo e konsekuensianan. Awor mi ke pa esnan ku ke pa esei bini, boso yama bisa no, bisa ku ta gaña. Si, yama bisa awor aki, anto pa nos tende ta ken bosonan ta. Esther, hopi forsa, Dios bendiciona bo. Meneer Rouse, danki. E no ta, wak, mi, mi, mi posishon no ta en kontra di e persona. No. Mi posishon no ta tampoko pa mi bai. Bisa ku loke nan ta hasi ta malu. Lokual ku nan ta hasi ta malu, tampoko, pasobra nan ta mir'el di otro punto di bista. Nan tin otro interes riba nan radar. Sorry. I ami tin e diferente, mas Sigur, sigur. nada, no? E idea no ta pa pone dos grupo No, mi kontra no otro, pa ke, bisa esun ka si. trese ta mal hende, No, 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 entiende? no, no, no. Nos por Esei, diskuti asina, no, mi sorry. no ke, si, den esei mi no ta bai kai, pero si mi kier pa pensa, ora ku bo pensa den e direkshon ei, pensa hopi amplio, No, pasobra pero ta bisa mi ke hasi e debate aki, pa wak ku nos por haña common ground. Si. Oyente bo ta lia. Bon tardi, bon tardi doctora. Bon tardi. Bon tardi Nochi. Bon tardi. Mi ta hopi contento con bon doctora a splica e asuntonan ey, bo sa? Ok. Pasobra hopi hende por comprende. So tin bia nan ta mucho grandi pa otro hende comprende, pero e manera cu doctora a splica nan ta bon bon. Ok. Danki papien doctora. Bon trabou. Danki. Ok. Bon, dus en berdad e e e tema mi a bisa mester pone na discusion nacional pasobra e mester keda riba nivel di politico cu politico pero mester di expertonan medicinal pa pone pisa no pasobra bo no ta para e proceso tampoco bo ta bay saca fe nuevo su cabes pues no si pero bo no sa ki generacion nobo ta bay haci. Pero bo sa un cos tambe nochi ora bo bay wak e uso di e marihuana medicinal, bo sa ku e ta eigenlijk hopi tiki. Masha tiki mes. Mi a buska sifra pa ku Boneiru, anto nos tin aproksimadamente 25.000 habitante. Ya. Di e 25.000, mi mester wak eigenlijk e grupo di edat. Bo sa, pero e ta dor ku e grupo di edat ta hopi grandi pasobra. Ok, ba ku e general. General. Tin alrededor di 50 pashènt so. Ku ta kai bou di. Ku ta usa e. Bou di supervishon di e spesialista. Di supervishon ku ta usa e marihuana. Marihuana medisinal. 25. 50, perdon. 50. I esei ta un persentahe. Hopi bon. Uf. Pero e pero e kontra e kontra òf esunnan pro ta bisa de mi ta trae pa Boneiru. Ta trae pa eksport'é pa afó. Asta tambe pa afó. Asta pa afó. Pasobra bo tin ku ekstrapolá tambe pa e e e grupo mas grandi. Korekto, si. Anto ora bo bai wak tambe afó e ta e no ta grandi. E no ta dje grandi. E afzetgebied no pa e cannabis ta mas bien den e parti industrial. Ja. E ta pa e parti medicinal tambe. Pero esun esun caminda ta gana mas placa den parti industrial. Mi ta kere cu si. Ok. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Ta bay? Ente? Hallo. Ja, bo ta ey. Hallo. Si, papia bo. Ah, ok. Nochi con ta bai ta Renny. Dokter Bernabela tambe feliz tardi. Hopi bon splicacion di parti di dokter. En berdad mi kier a aclara algo over di e parti di expertonan den plantacion di marihuana. Mas di e expresion ei den sentido cu na Boneiru tin hende ta planta mata y ta trata cune y cuid'el. Den e parti di industrial mi ta keda mas bien referi na e parti ku ora bo hasiel e parti industrial bo por hasiel huntu ku Hulanda i ku tur e reglanan stipulá rondó di dje. Mas ta usa lanta murayanan haltu, dreche di tal manera ku e siguridat ta keda ku e si ta hòrta mester hòrt'é e lo no por wòrdu hòrtá. Mi pregunta un tiki. Con tin ami cu ta move den caya hopi bia, tanto nochi den dia, hopi bia e muchanan, e hobennan cu ta lanta, cu ta cay den mundo nos bisa cu ta bay usa marihuana recreativo, hopi bia bo ta lok nan uit ora nan ta usa alcohol. Pasobra ora nan ta bou di influencia di alcohol, si nan amigunan ta mas fuerte cu nan, Kisas nan amigunan ta pone nan trompeká i kai den e parti di uso di marihuana rekreativo pa nan, bou di influensia di alkohòl. Un mucha na su tino no zomar ta bai usa marihuana pa e parti rekreativo sin. Bou di un influensia ora ke no por tin dominio mas riba su mente, otro ta a pone esei. Mi ta kere dòkter lo sa di e parti tambe. Di parti di Bedroclan, En berdad Bedroclan ta planta e mata, e mata cu nan ta planta ei ta un mata e ta, ta un simia cu nan a keda cue clona pa yega asina leu. Anto eri ami a pensa, mi di ok, nos tambe por haci el den un parti di industria banda di un e bira un pilar economico cerca nos, bo por exporte na un fabrica cu ta den Reino, den Hulanda, Anto di laga nan sigui proses'é pa e medisinanan te otro kosnan ku nan ke hasi. Mi ta kere, no ta grei ku un diskushon entre ami ku dòkter lo ta hopi bon kalke rato. Mi ta kere ku mester bin un apertura pa sigui papia riba e topiko asi. Danki. Ok, danki Remy. El a, el a bisa algo ku bo ke reakshoná bien? El a bisa dus, el a splika un tiki mas dikon planta, ma dikon e muchanan ta hasié. Bo tin eksperensia ei? Si, no, wak, lokual ku ta komprobá pasobra promé ku mi a bin, manera mi a bisa anochi mi a lesa, mi a wak tambe e sifranan di e health survey ku tabata tin. Ta tin un health survey na 2013, tabata tin uno na 2023 òf ta 24. Anto einan bo ta haña sifranan di hóbennan e edat promedio ku nan ta bini promé en kontakto ku alkohòl. E ta spantoso, no? Anto tambe pa esnan ku ta bini en kontakto ku droga. Bo ta mira ku en bèrdat e promé droga ku nan ta bini en kontakto kuné ta kanabis. Awor. No, e prome droga eigenlijk ta alcohol. Alcohol, sorry, si, si, sorry. si, si. Pasobra nos ta pensa alcohol ya nos a acept'é caba, Si, no? si, Nos si. no ta ni mir'é mas No, como como no, droga, pero no. e E t'ei. E t'ei. E, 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 E tambe ta afectá robes, Si. si. Pero den caso cu a bisa ta cannabis. Un cos en berdad cu el a bisa cu ta haciele hopi mas erg, pio e e efecto, ta ora cu bo ta usa marihuana anto bebe tambe. Combinando Anto dos hunto. si, y mayoria Un ta bes haci bo e ta. agresivo, otro bo ta pensa cu bo ta bo ta superman. Nos ta pensa cu cannabis no No. ta haci agresivo. Si, si, amo a pensa directo alcohol ta haci bo, so mi usa cannabis nunca mi bida. No. Alcohol si mi sa ta haci duna emo No, bria. no, no, si, alcohol si, esey tambe si, sigur, sigur. Emo No, bria. no, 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 Si, no, pero no. combina nan dos ta fatal. E ta fatal, e ta fatal y Y esey tambe ta wordo menciona den tur literatura, no? E combinatie. Si bo ta usa marihuana, usa bo marihuana, bo huma bo pito ketu ketu, Sí. no? Tin menos last. Cu si bo Y bay cu si combine. bo bay combine cu alcohol, e ta bira algo Desastroso, funest. Sí. ok. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, como Bon tardi. Esther ta Betty. Mi tambe bai hasi mi huiswerk, mesco cu Esther a hasi di dje. Mi a bai mira uso di medicinale cannabis riba Hulanda, bo sa bo añe na tribu. Trimbo, si, mi sa. Mi sa, e e onderzoek ei. 130 mil, 130 mil. Si, y 7 mil ta registra. Anto 7000 ta registrá. Sí. Ke men di e kantidat, so aki riba tin 18 miyon hende. Sí. Esei mi a bisa, mi a bisa tambe. Bo tin rason, Betty. Mi si, m'a lesa e estudio. Sí. Oké. Het E is, ta hopi bon. sí. Anto vape, no? Na Hulanda e ta fo'i 1 juli, Esther, verbod aki riba nan to? Dikon e verbod no a kai riba Boneiru? Ami a pensa ku e tabata un verbod di sierto sierto, pero tin kuater kuater marka mi kier sa so a keda ku bo tin mag di ku bo por ku bo tin mag di bende, pero Totalmente e vaping segun ami cu mi no mi no a tende cu e el a wordo prohibi totalmente. Pasobra no ta bende mas den caminda nan sa bende sigaria y sigaria no tin mas di bende den supermarket mas. Si, si esey tambe mi sa si, si, si. Tur éxito pa futuro cu nos hobennan pasobra nos stima nan. Danki, danki. Mi ta mi ta bay hacer algun pregunta cu mi mes a pensa cu ta di suma importancia pa tur hende comprende pa nos habri wowo y bista di hopi hende. E tin nada di ver cu negativo etcetera. E gran parti di mayoria di nos remedinan ta di yerbanan ta bin? Si, hopi di nan ta bin di yerba. Paso hopi bia nos ta kere ku ta e e mediko ta Hopi alternativa. di nan, hopi di nan ta bin di yerba y hopi di nan ta usa como si fuera tin yerba y no ta yerba. Oh, Esey tambe nan ta tin. kimiko. Si, paso mi ta duna dis un ehempel, mi ta tin un amigu ta yuda mi, sa bisa nos mester yuna. Anto e yunamento ta tuma lugar cu bebe bisa pa hopi largo den dia yerbe oli, te di yerbe oli. Wel, mi no sa kico ta bay laria cu cu di marihuana, pero yerbe oli tambe ta manda awa alto. Den sentido e ta e ta e tin asina un laat un verdovende werking si bo bebe hopi atrobe cu ke ta duna bo un un sensacion cu bo cu bo ta den e mundo aki, laat mi pone asina. Awor, tin mas yerba ku nos ta bebe pa remedi, lamongras, oregano. Sí, oregano, nos ta bebe e senneblad pa. Pasobra esei tambe e mucha homber a hasié negoshi. Kisas, esei tambe el a hasié negoshi, pasobra e mucha homber a traha te di dje, nos amigo Edson Frans. E mes ta seka e oregano den su kurai kas, e tin un mashin ta e ta mul'é, e tin un mashin ta pakete'é den e saku chikí di te zak esei. Dus nos tin hopi yerba Ku nos por hasi ekonomische aktiviteit ku Sí, sí. Kisas tu idea? E ta parse mi interesante. Mi ke men. Pero mi pregunta ta, mayoria di nos remedinan ta bini di di. Hopi di nos remedinan. Òf rais di palu. Sí, hopi. Hopi hende kere ku ta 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 di un kashi pero ta ta prosesamentu den laboratorio. Sí, prosesamentu. Pa sa nan nan efekto medisinal. Sí. Trouwens ora ku bo papia over di cannabis, cannabis tambe ta wòrdu prosesá tende? Sí. E ta wòrdu prosesá. E ta e, kon bo ta bisa, ruw, ruwe material bo ta haña. No. E, e ta pasa den proseso. E ta wòrdu ègt, bo sa, Bon den kontrolá. laboratorium nan ta hasi sierto. Tur tèst nan ku Sí. si. Anto e ora i pa dado momento bo tin e eindproduct ku ta derivá. For di e mata. Di e mata. Si, di e mata mes. Un di e mata. Bo ta comprende mi? Anto dus esei en berdad ta di unda, di unda e ciencia di medicina a bin? Di naturalesa. Si, si. Ta naturalesa nos ta Bo conoce na nos. Dokter Heerenveen? Bo conoce e persona kisa? Bo a tende di dje? No, si, ma Nos tabata, nos tabata, nos tabata school fe den kleuterklas hunto. Kleuter no, eerste klas. Te ora nos a caba. Amo a bai meneer school, a bai dokter. Di el a bin bek komo dokter, mi a bai serka dje. Anto tras di su stul e ta tin un shaman, ta Suriname ta. Sí. Des dokter a veni Suriname, bo bo komprendé. E ta tin un shaman sintá esta. Mi di ki bo ta hasi ku e potret di e shaman? E di loke e hòmber tabata sa, nan a ski pone den buki pa mi siña. Sí, mi ta kere esei, sí. E dokter di medisina shaman ta ta, no? Sí, sí. Den ku ta tin skol. Sí. Nochi lokual ku ami ke sí pa dado momento. Wak, mi ta mi ta komprondé ora ku tin hende ke bin ku proyekto, nan ta bin ku idea, algo diferente, bien sea desde di punto di bista ekonómiko òf loke sea, pero nunka no pèrdè di bista e konsekuensianan mará na lokual ku abo ta kere ku lo tin un benefisio pa un grupo grandi. Midi e e benefisio i e konsekuensianan negativo kontra di otro. Perfecto. Un miyon di danki. A duna nos director el a bay cu e tempo cu a perde por lo menos dun'e na overtime. Mi ta spera cu cualkier otro tema cu mi por acerca bo lo bo ta ahí tambe pa nos Semper mi ta na yuda orde. e Si pueblo. nochi puntra semper mi ta na orde. Mi ta aprecia. Danki esey tabata Esther Bernabela. Mañana nos tin turno liber. Warda, los e cachete, basha bo cosnan abao mañana. Te mañana, cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.